Osato manọ manọ. Epa dọmọ o. Correct gbe. Wẹ sẹ. Wa de yọ. Wẹ sẹ kakabọ. Anyway, kherhe kherhe a ko suẹn, a ko allow. Miẹn. 5,000. 5,000. 5,000 na. Nu na si erha mwẹ nọ. Igho na ma dẹ khian ye, ọ ma dẹ kpa ye owa rre. Vbene ọ wa ye na, igba ẹsẹn khian winna yọ. Like sharp girl. U sharp gbe. Erriọ vbe nọ, ọ na fo, emwi rriọ vbe rre. Kherhe kherhe nọ da, ya, wa kpa na. Ya te kpa na nian. Oh. Ẹ bu aye yi khẹ, ẹ gẹ wa suẹn. Na wa suẹn baba na. Yes now. Well, opportunity na wẹ rere ra ku enu rere ladian wa. Wẹ mẹ. U tua bọ yọ. Ẹ nọ baba. Sharp, sharp. Hey! Sato, wẹ wo na? Eh. Ya sẹ obi ọmọ agbe. Ya mi. Ihe kpẹ ma ni tie ni ra ye die ga o. Ude ra ye, ọ yi me wi de khian se va. Ya re mi na, ọ mi na ni ga, mi na yo. Vbe si yọ o, gie ga, tere. Yo, urere. Demudia, wo do ari ogua, vbe na khuẹn emwi na yi, ha? Avbe zighi ẹvbo ọkpa nẹ ban, wo ne erha mwẹ do vba wẹ emwa na. Ọse, ọnii wa van yi na, da ẹvbo ọkpa nẹ, a i wọ vbe. Ghe erha mwẹ a rrie emwa na, egbe wẹ rrọọ ẹre, wa ta i wọ vbe, owa wẹ na wọ vbe. Ha? U wa rush eva vbe owẹ rẹ. Ọ ma na, we are decide ma, eh? Sato, ami. Wa rrie yi. Eh? Wa la, wa la, wa la. Ye wo ya. Wa yo la. U dey pick, wa pick la. Wẹ yo. U dey pick isa. Wa yo. Ẹ wo, ẹ wo, baba. Wẹ mu mi yo, wẹ yo ya. Ẹ wo, Demudia, do put anything for that place. Sato de tuẹ. Sato de tuẹ. Eh, baba. Sato. No, baba. O Sato, wẹ de tuẹ, wẹ de tuẹ. Eh, baba. Wa khian, wa bi just, wa khian. Ọse mẹ wa khian, ọse mẹ wa khian, baba. Ọse wa, ọse wa, wa Sato. Eh. Are you sure? Eh, ọse wa. O Sato! Sato! Baba! Adi, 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 adi. Tọmọ, mẹ ti a khian wa. Anga. Ẹ gba, don't step forward. Baba, wa rere. Demudia. Imi ẹ wọ pipi, wẹ wẹ, wọ ẹ do mi o. Eh? Wọ kẹ wọ se wọ ba mi. Eh, mi o, ma wa o. Sato ko ba wa na. Ija, I ma rẹn wẹ. Okay, wa first, no, first. Eh. Sato, mẹ nọ. Ija! Ẹ wo. Mẹ họn gbe. Mẹ nọ. First, na make na like wẹ na. Baba, ya we ni u fo wo wa. Ayo wa. Ah. Ẹrọ mọmọ ria. Ẹ o. Demudia. Wa jura, wa jura wa. Ẹ o, baba. Ọse ẹ ka mu wa khin, baba. Kọlẹ. Ọ wa, wẹ mẹ wa de wa, ọse, u ye first egbe yọ egbe. Eri wẹ ria lo a. Baba, wọ ta. Demudia. Iya ye mi ọ si wẹ lo Demudia. Ire, ire. Tọmọ. Oyire! Oyire! Oye, oyire! Báwo wa gbọ́ ogun náà pa bẹ́? Jọ̀ọ́, jọ̀ọ́, wẹ̀ lè tọ́pa yé. Just. Wàá tún wà lápò. Epa. Vbene I khama ruẹ, ọ gba va o. Ẹyẹn na, mẹ vbe fi nẹ ye otọ. Ọ gba nẹ, ya wa vbe gu ẹn rhunmwuda a mu egbe wọ. U sharp kakabọ, u wa sharp. Kuyọ. Ọmọ. Ọma. Ara ẹgẹ nọ vbe kpẹgbe o. Iya. Iyọn nẹ. Ọ ma egbe balọ họn. Ọ wa fi obọ khian vbe ẹghẹ kere. Ah! Yeah! Ero Sato. Agbokpia. Wa tọ. Yo, wọ igbo na rrie. Wẹ mu gie. Iye wa ta. Ya, I wa mu ayọn na, I wa mu ẹre. Na wẹ, wẹ, ẹ i khian mu ayọn na gie. Ọ ya mwẹ mu a gie. Ẹ wa ta. Ya. Eni ma ghi ọse ba ẹre. Ba ọse ba ẹre. Iku ni yo. Ẹyẹn na mu ẹre. Ẹ wa ta. Na wẹ, mu kpa sẹtin wa din, din, din. I wa tota wa ni gba ayọn na. Iyo, iyo. Ẹ na wẹ, ẹ ma sure original one, no sef. Gbogbo a miẹn ima ẹre ọse kankankan vbe ẹvbo na. But what to work here? Ẹhẹn, mẹ so. Original one ko bi na rio. Ẹ nọ. Ẹhẹn. Ẹ gualọ emwi na ya gbe, wẹ ne iran rhie ọrriẹ vbe owa. Sato ne uwa. Sato nọ. Ah, o ye vbe ta ka mẹ. Ọ ye vbe inferior nọ. Ah, ẹ o, inferior. I ma ni ovbi ẹre, kene a na mu mẹ ẹvbo ebo kere. A yan vbe bu baba, ọ kra wa, wa gbe ne wa. Ẹhẹn, ọ kie nẹ, ọ kie nẹ. Wẹ, agbe avbe igbo meji te ọkpọgbe. Iran gie ẹre nọ ma. Ẹhẹn, uta nẹ. Wa mọ ni wa bu wa. Ah, I ma sẹ ba. Ọtẹn mwẹ gbe. Ọ sẹ ma khin ne ma ya gbe o. Ẹ nọ gbọtọ ama mwẹ gbe. Wo vbe yi ku nia, a na mọ ni, a ni ọnọ ye wo na mu nuẹn. Na wẹ, wa na mọ ni, na mu gu ya do wa. Ne ọ wẹ sẹ wẹ ivbe wẹ tẹ mwẹ. Wa to wa kpẹ vbe agbọn. Iran fẹfẹ ni yobo ya fẹfẹ, sọ ẹmwẹ ne ọ kie mẹ ẹre nuẹn. Ọmọ ma ya gbe tẹ mwẹ. Èèyàn o, èèyàn o, ya gbe. Wa ye rhọgbọ ne iran wa. Ye wa tu ẹre yọ. Otu ẹre ne ọ bo. Ni ọ miẹn. Ọvẹ, I khama ọkpa na, ọre gina nọ. Ọre gina nọ. Ọ de yọ. Iwẹ ovbi ẹvbo ebo kere. Ọ ta mẹ ti gba. Ẹ wa kọn ẹn yi mọtọ ọkpa. Ẹre a si ẹre. Wẹ sẹ tẹ mwẹ. Imẹ wa rre, wa ghe zo. A ye bu akha na. Kankan wa balẹ yọ. Ọ ghẹ ya ghẹ kugba kẹghẹ. Ọkpẹ owẹ ọkẹkẹ wẹ ne wa. Eghian ne ọ ma wẹ vbe ẹvbo na. Eghian dẹ. Usa wa gbọn. Ni a gbera, ni wa gbera. Ee, wọ ye, a wa gbera. Wọ ye practice. Ye u ma rẹn wẹ, I ma na ta vberriọ, I ma na tama erha mwẹ nodẹ wẹ, I ma rẹn wẹ, wẹ erha mwẹ ọ gbe mwẹ. Ẹ ọ gbe mwẹ. Ne evba sẹ evba, erha mwẹ ma ghi mẹ kpa ẹn wa rre. Ọ ma ghi kpa ẹn wa rre. I la ne u ya bọ mwẹ. Mẹ vbe rhie wọn, I ya bọ wẹ nẹ. Sokpan nodẹ wa rẹn ne ọ gha ye, wẹ gha miẹn ẹrọ nian, I na wa fi. Ẹ, ne evba sẹ evba, u ma rẹn erha mwẹ, ẹ kpa ẹn wa rre. Ẹ, uwu wa dia. Ne evba sẹ evba, I ma vbe ghi mẹ vbe kpa ẹn wa rre. Ẹ na, ọ ma ghi kpa ẹn wa rre, yẹn uwu owa mẹ ye. Ẹ na, wo ya rinmwian wẹ, ẹ, wẹ I gha rrie owa nẹ. I gha rrie owa? Ẹ, I gha rrie na. Mẹ te rrie owa nian? Ẹ, erha mwẹ rre owa. Ladian. U ya te rrie? Ya de mẹ. Do a kia. Ya ke. Aye. U ya ye. Kia ke. Nẹ o. Ọmọ na, u za bọ. Ah, u bu a kia nian. Ẹ, u ma trust me. Na kpẹ. Baba na, ẹ o, a bi tu. Demudia. You again? Demudia again. Who go here? You be goat. Wẹ ya wo mẹ de virgin at all. Wa do para para police lega wa. After the one met, ya wa me ka gbu nu wẹ la wa Demudia. U ma ye vbe họn. Wẹ ya wo wẹ ma eva, ma ya ma virgin. Wa ba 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 lega de para police wa ba ba. Wa wo wẹ here. Me wo wo ko. Ọ, iye ẹvbo obukhọ mu. U ya mu iye ẹvbo. Ẹ, ọ vbe wẹ a do mu. Wa ke ọkhọ nọkhọ, wa ya vale owẹ wa. Epa, daji. Eke ni wa mẹ wẹ yi. Epa, daji. Gba wo gbọ. Ma gue guan. U ma, u nọ ri mẹ. Wa yo wa vbe. Ha? In my area. O wo pa kan mo ku nọ rẹ vbo na. Ẹ, wa yi, okay, ọ vbe, wẹ ya do wa vbe. Ẹ, ba, ẹ, bobo ni ga wa. Epa, iyọghọ nuẹn. Ọ ma mi wetin mu wa wẹ. You be goat. Ọ wo wẹ here. Epa, egbe tie mwẹ nini. Ete mu daddy goat. Ẹ, okay. Demudia daddy goat. Epa, iyọghọ nuẹn. I no dey fear you, epa, I mu wa wẹ o. Wa vbe wi. Gbọ, wa vbe wi ọgbọ. Wa do falẹ wa. If wẹ you gbọ, wẹ wi na. You no dey work. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ, ya, ni na ni bẹ wẹ gbera nọ, ẹ mẹ wẹ. Yeah. Ni na ni bẹ wẹ gbera nọ. Ẹ, ibẹ wo pa, ẹ, ọ dẹ ye. Bobo lẹga, ẹ, ku gia dẹ nọ, wo ko re ba, ẹ, wo re gia. Iya, mi ke wẹ wo wẹ. Wa ma e virgin. A ma e ya wa ye, ya Demudia. Bọ wa, Demudia wo re ba. Ọ, wa gbọ. Demudia daddy goat. Owu kọ ukhin. Okay. Wo ghi mẹ kpa, ne wa do bobo lẹga, wa do dẹgẹ, mẹ ke do bẹbẹ mu. Mẹ ke mẹ rie. I will not left again. Agua. Okay. Wa gbọ. Mẹ bu do ko wa ni. Ya ru hia hia, ẹ, ke wẹ ni ọ hia kpe o. Ọ hia kpe, ọ hia keke mu esi ke wẹ ni. Agua. Iye de vbe dia, egba vbe mu khian. Emwi mu khian, akara ni mu khian, mu khian, wa ni mu yo wọ. Agua, ẹ wọ khian va. De ke wa mi wẹ. Ha? O, no, ma de okpia. U di yi, owukọ. U vbe dia owukọ. Te mu dia owukọ. Idiot. Ike a bọ esi. Ah, wẹ wa usi. Ah, kama wẹ na miẹn egbe wan na. Ma ghe ne wa usi. Iya, I gha rre owa ni. Ah, wa gbe owa ima, I wẹ na miẹn egbe wan na, wurhu, wurhu owa ima. Wa gha wa. Vbọghọ ni vbọ. I wa sẹ owa, I wa do vbe ọtẹn ni kherhe vbe owa. Enika ne ọ yọ vbene emwi ya tẹn mu uwẹ. Ọ ma gu mwẹ na rhie aro fua. Wa ghẹ na wẹ ne I wa rhie iyobọ nẹ. Iyo Osa mwẹ, ọ wẹ na, ọ gha bọ wẹ na khian. Iya, ẹ iyobọ rre ne ọ tuẹ, emwi dan nọ a. Ọtẹn mẹ ne kherhe. Ẹhẹn, ọtẹn ne kherhe. Ẹhẹn. Iyo Osanobua. I? Ọ wẹ na ghe ọ gha bọ o. Sia, ẹ ghi a bọ. Ghẹ ne I tama wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọghe ọtẹn ni, ọ ma balọ sẹ vbe ọghe. Ẹ sẹtin ya, ẹ sẹtin ya ye ọghe ni. Wẹ wa kare. Wa mu ni kakabọ. Ẹhẹn, mẹ a do aro wa. Ya, iwẹ wẹ ya si mẹ emwa na sin. Iya, wẹ ne I ya sẹ wẹ emwa na sin. Ẹ, o de. A do aro wa, erha mwẹ a sẹ owa ni. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ghẹ wa giẹgiẹ wa rush ọkpa, u ma understand. Vbe ọna emwi vbe nọ ye, eh? Ọ ma nia, I ugbera kpa. Ọkpa kẹkan, ọkpa kẹkan. Wẹ wa rhie kan mu nẹ, wa gualọ isiẹn. Sato. Sir. Sharp gbe. Wa de yọ. You understand very well. That's why I like you. That's why I love you. Wẹ se. I ghe so, ọ wa vbe la mwẹ obọ. Diri eba ne ọ rre otọ. Ma. 1000. Uwẹ ghe eva ka kẹ vbe otọ. Eva. Eva kẹ, ọna ya deba na, ọ gha ya. Eva si nọ. Eva nọ na. Okay, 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 okay. Eva. Ọna ya deba na, ọ de kẹ, ọ gha ya. Ehe, uwẹ ghe erha mwẹ a rere ban. Eke ne ọ rhie khian kpẹ. Eva ne ọ wa kẹ vbe otọ ni wa zẹ gie rush ẹre, de a wẹ ọkpa na i kẹ vbe otọ. Ma nọ fo gun ẹre ọkpa ba ẹre. U like emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ya, Sato. A wa rush eva ni. Eva i kẹ na ni. Uyi, mẹ vbe ya ye. A kha wẹ ma. Ọkpẹn ne I ke gualọ ruẹ. Yeah, I hope no problem. Problem bọ rrọọ. Iwinna rrọọ a? Iwinna rrọọ. Ẹmwẹ Osato. Iwinna Osato a mẹ. Osato ima. Eno Osato ima. E girlfriend mẹ, baby mẹ. Ẹ o, I ma understand eke ne u gha rre na. Osato ni ma hia ko vbe gha kherhe kherhe vbe ẹvbo na. Erha rhie nuẹn a manage, uwẹ toast ẹ a bi de nọ. Uyi, I believe okpia wẹ khin, you understand. E girl mwẹ nọ, ẹgun mwẹ ne egbe mi wa vbọ ẹre, ẹzọ. Wa da eva zẹ. Ọghe ẹgun egbe mi wa vbọ ẹre ni, ọnii ẹzọ nọ, ma wẹ khian mwẹ na. My brother, ghẹ, du ma, ẹ ma ru ọkpa fian okhuo ni ẹvbo na. I ma hia ko gha kherhe kherhe. Ah, ivbe ne ọ miẹn Osato dẹ, ọ ma mu egbe ne ọ ma rre. Irẹn wa rhie agbọn wẹ ne u di ikpia rre ẹvbo na rẹn gurri. Wẹ a rẹn wẹ okhuo khọn unu a rre, u ya rhie okhuo vbe, u yi vbe a gia Osato ba, du wẹ ma na ye okhuo ya unu ẹn. Ere wẹ ya, ere emwi du wẹ a. Uyi. Uyi. Wẹ ye? Ọ wẹ da kẹ do rre igho gu wẹ, wẹ ya lu ẹtin na bi. My brother, my brother. Wa unu yu ya khian vbe Osato ni, u khama mwẹ wẹ ni sia. Wẹ khama mwẹ na. And sẹ ya fẹfẹfẹ. Ya ko wa fian, fian, fian. Ibẹghe wẹ wẹ ọmọ ne ọ zẹ egbe udu. I khama wẹ nẹ, ya degbe miẹn wa vbe Osato, emwi ya ru wẹ vbe na, u believe wẹ. Uwẹ. I wẹ I khama wẹ nẹ, ya degbe miẹn wa vbe Osato, wa miẹn ne I ya ru wẹ. Ọ ma gu wa gbọn wa ba ukhu. Wẹ ne u ya khian vbe Osato ni. Erriọ emwi du wẹ a? Uyi, wẹ do gha mẹ na. Okhuo na ko vbe ya pass time kherhe kherhe. Ne ọ ghẹ mudia kọkọkọ, a mu bu ẹhian, vbe ẹre vbe complain. Na, wẹ ne u rhie ẹyẹn kire. Emwi ọ gha gbuẹ, ekhọe vbe danmwẹ lọ. Ọnii mẹ Uyi. Uwẹ do gha mẹ ẹvbo na. Wa mẹ, wa vbe kpasẹ mwẹ a. Mẹ, wa ye mu mwẹ, iyọghọ muẹn. Mẹ, ọghọ ya muẹn, mẹ. My brother, iye ẹmwẹ okhuo guọmwa ku. Kherhe gbe. Too small. Ẹ worry. Ya tile. Ya tile. Wa miẹn ne I ya wẹ. Tile. Okay, ẹ ti gue wẹ. Ya gba khọ wẹ odẹ. Wẹ mẹ gbe si mẹ, wẹ mẹ gbe si mẹ, mẹ gbua. A tan kha. Okay. Wẹ ne ọ ya mu ẹwaẹn ye Izabọ na. My brother, dọghẹ mẹ rhie na, ni wọn na, dọghẹ khian na ya lu ẹ. Du a wu. Mudia nian, wẹ i wẹ rrie. Ọ khin. Jẹ ne vbe sunu. Ẹ wa miẹn vbe agbọn na khama uyi iwu khian rre mwẹ, wa zẹ evba nẹ. Vbọ si egbe ẹki vberriọ ni? Vbọ si egbe iku vberriọ ni rre? Osato, I ma understand. A wọ ọmwa ni mwẹ nuẹn nọ. Uyi, ọ ni a si mwẹ obọ mwẹ. Ẹ ma vberriọ nian. Unu wẹ vbe odọ. Wa, avbe ọmwa ni, wa daji. Daji vbe evba ni. Ghe vbene uwa miẹn mwẹ na, imẹ mu egbe ne I khian la wẹ ọdọ yeye. Imẹ mu egbe. Levba sẹ evba, e virgin ẹ ye khin. Osato amwẹ. Levba sẹ Osato amwẹ. Wẹ na ye virgin kha? De na ma na ye virgin. Wo ka okpogie ọ ghi ha. Ọ dinmwi ne wẹ virgin. Wọ ẹwinna ne ọ mu ọhọn ne ọ dinmwi. Ọ ma dinmwi vbe kẹ ne iran ni kẹ je. Ghẹ ne I tama wẹ. Vbene u ya lele uyi gbinna ni, erha mwẹ na yọn vbo. Vbene u ya lele ẹkhun ni, erha mwẹ na yọn vbo. Wa wẹ ne erha mwẹ ru mwẹ. Vbene erha mwẹ ma na, erha mwẹ ma na rẹn wẹ I kpa ye owa rre. La ọni sẹ o. Lele! Uwẹ ni kan bi wa. Vbene a khu iku. Vbene a khu iku. Ọsẹ nia gie a wẹ ọkpa nian. Dakpa nu. Ai, ja. Ai, vbene I tama wẹ, iye mwẹ ghẹ wẹ. I mwẹ ghẹ wẹ yeye. Ne iran rrie owa rhunmwuda erha mwẹ, erha mwẹ ma ghi mẹ yọ rre ne vbe owa ma yi wẹ. Gẹlẹ dia na la rre. Agbẹ o. Okay, Uyi. Uyi, u do gbe vbe ẹko vbe ẹvbo na. Uyi. Okay, ẹ worry. Rhunmwuda uwẹ nian, Osato amwẹ ye ukpa. Irẹn emwi nian ru. Wa miẹn, imẹ nẹ ti fi mu ẹvbo na. Wa rẹn ghẹ owẹ ẹ i khin. Wa miẹn ọẹn. Wa gbe vbe ẹko vbe ẹvbo na. Ẹ worry. Mẹ nọ ti wẹ nọ ti. Epa, wẹ I gha rrie, a vbe fian emwi okhuo, seniority wẹ wa mu iran la, na sẹ ne ya. Ẹ mu ọdẹ, wẹ gugu vbe si mwẹ. Mẹ gu, ẹ ti, I ma gha re, wẹ a wo vbiẹ mẹ ru vbe avan, wẹ a wo vbiẹ wẹ nu, a kherhe ọnọ. Ọni girlfriend mẹ. Girlfriend wẹ ọkpa ma nọ, wẹ ma rhie ẹre, wẹ a vbe rhie ẹre vbo. Ha, iwẹ ye a. Emwi a vbe du wẹ, emwi a i da. Brother Emmanuel, fi werriẹ. Ye girlfriend mẹ. Wẹ ọkpa nọ, wẹ rhie ẹre ye owa nia, wẹ mu igho yọ. Girlfriend wẹ, girlfriend wẹ, girlfriend wẹ. La ni a vbe ni a bu. A wẹ ọkpa ma, ya poison wẹ. Ẹ rhunmwuda okhuo. Ya poison wẹ, wa mu ya. Wẹ a vbe rre ni ra. Ivbi ye rre eva. I, pardon o. Wa goro bọ kan, wa goro bọ kan. Wẹ kọ tuẹn ne kiri, wa do mu ya kọ kure ma. Lele kan wẹ. Ija de mi na vbe ni ma khẹ te mu ya khẹ. Wẹ mẹ a mu ya khẹ. Ẹsẹ yọ e. La sọ nẹ. I ma te a khọ e. Ọna nọ ma miẹn vbe na. La rre kolo rhie rre tu gbera. Ẹ rre bọ kan mwẹ. Wẹ guan yan. Okpia wẹ tuẹn ne kiri na. Wẹ ghe okhuo khuo ni ghẹ. Okhuo ni ọ ya yin. Enọ ma yin. Wẹ khe nọ na ta vbe unu. Vbọ na ta na? Uwẹ wan yọn. Ọ tue kherhe, ẹmwẹ ọghọ, yẹn vbe si gban nia. Guẹ guan, guẹ guan. Wẹ mudia, ẹ i mudia, ẹ i rhie obọ kan, wẹ kuẹ nẹ vbe ovbi na. Gu mwẹ guẹ guan. Okay, Osato na rre, wẹ wa vbe mu ẹyan ru. Ẹyan wẹ ọ i bigọ. Ne iran mu Osato yan ru. Damio, damio. Ẹ o, rhunmwuda imẹ vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe ma i si mwẹ gie ọkpa. Ma bẹghe. De ne I ka wẹ vbe uwẹ. Erriọ iran mu iyẹrriẹ vbe ẹvbo na nia. Lao. Iyẹrẹ. Lao, ya rinmwian wẹ, wa si a mẹ. Ọtuẹn nọ, ẹgbẹ wẹ nọ, brother. Brother, do a rrie owa, ẹ o, ọna emwi awa ne uwa eva, wa eva, wa tuẹn, wa gogo ru ọkpa, emwi awa. Ọkọ wẹ a. Ma mu yọ. Ma mu igho yọ. Okay, ma mu igho yọ sef. Inu wa wẹ, a wọ tuẹn ne okhuo. Ọ tuẹn ne okhuo. Ọ tuẹn ne okhuo nọ. Ẹgbẹ wẹ nọ. Ọ ma gia wa uta. I ma ya wa khọ eva. Brother, na le like ẹrẹ o. Gia wa khọ e. Ọ lẹ best matter ki. Sikọdọ, sikọdọ. Mo ye gbe kọ. Sikọ, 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 ne ya. Igbẹnẹ ghe ye gbe kan vbe ebo na, ọ mu ezi ma khian la ro dia kpasi. Afian, iwa kpa. Iwi no kwe mu ẹ ba. Mẹ kini mẹ ye, wa gia khọ e. Ọ ma mẹ khọ e o. Wẹ ra rere, wẹ ghi ma, wẹ lele mẹ a rrie owa. Ẹghẹ ma wẹ ya kpalọ ma ti ya ta wẹ. Ma so wa wẹ rre ma. Odigbe. Odigbe. Ah, ah, I ka ma wẹ ra mẹ rere. Baba dọmọ. Baba. Dọmọ baba. Baba. Lare oni miẹn. Ah? Ya miẹn, lare. Ó fi hàn yẹ. Ya. Wa bọ si wẹ. Wẹ ma wẹ a do, wọ so mẹ. Sato, wẹ ma wẹ, te a ba wẹ ra rere, wẹ wẹ ra, erha ẹko ne u ba wa rre, wẹ ne u dia do a khian, wẹ ra gie. Ya kpa, ya kpa. Oye. Baba dọ. Ọnii nọ wẹ mẹ ne ma vbe gba guan na nia ẹmwẹ. Na wa ẹmwẹ ne u ghẹ. The reason u go tie. I tama wẹ erha ẹghẹ, erha ẹghẹ ya rre. Wẹ mẹ ghe ovbi ọse mẹ. Ma ya rẹ. Ẹ de ne uwa vbe gba vbe uwa na. Epa, mẹ ma vbe gu wẹ guan ban, Osato kpa mẹ tie. Don't say that. Yes, sir. Mẹ ma tie ne uwẹ. Don't say that again. Ma wa gba guan, wẹ a tie ẹre. Ọ ma ẹgui, ẹgui, Sato, a i gha. Amẹ ne imẹ mu wẹ sia. Ọ ma, ba, ọ ma, ba, a khian zẹ kpẹ yi. Ọ ma. Ka ba khian zẹ. Ọ na ni mẹ tama na wẹ, ne ovbi ẹre do a rrie owa ghe ra. Ẹ, but wa na cause me see wahala o. Epa, talk to you. You no talk to me. Mẹ a guan, ma guan. Then wẹ ne ọ rrie owa. Amẹ ne imẹ mu wẹ sia. Epa, ọ dẹ wẹ. Uyi, wẹ, wa gbe wa. I ma understand. Wa gbe wa. Iyẹn na rre emwa na ba emwa na gbe gbe gbe. Ẹhẹn. You just say me no see no wetin you do. Wetin you dey do? Wetin you dey do? Abeg, epa. Uyi. Wẹ, Osato ma khama wẹ, wẹ vbe rhie irẹn la owa. De emwi ne ọ tama ruẹn? Ọ khama mwẹ na wẹ. Wẹ ne imẹ ya khama erha wẹ, wẹ mu la owa. I vbe khama erha wẹ, 1000 wẹ u rhie ne irẹn. Emwi rhọkpa rrọọ ne khama mẹ wẹ 1000 rhie ne irẹn, ne u ya mu irẹn lovbiẹ. Epa bẹdẹ. Eh! Uyi. Epa de. Uyi. Ne imẹ dee. Okay. Yo, madam. Hey, what? Aba biọ. Iya. Aba vbe koko ya tọ. Erha vbe yuẹ. Ẹ, vbe a ke bọ, sokpan iran ma koko, ma ro bian ye. Ya, epa wa vbe ya tuẹ ọmwa hẹ. Wa tuẹ ọmwa hẹ. Wẹ bẹghe, mẹ ye, erha mẹ, mẹ de ban yan, enu wẹ di gbe tuẹ, u du okhuo na tuẹ, u du, wẹ, i wa ọmwa. Hey. Wẹ, wa rhie gbọngbọn tu mẹ vberriọ. A ma biẹ atọ, iwẹ rhie alua. Wo bo wo na kpọna. Ẹ, wo na kpọna. Ẹ, wo bo na wẹ, ọna di gbugbu. Ọna di gbugbu. Epa di vbe gberra bẹ ma tuẹ, uwẹ i ma tuẹ. I vbe tuẹ ọnian, ugbẹn ma i mu ba otọ. Erriọ ya tuẹ ọmwa, erriọ ya tuẹ ọmwa. U di guẹ iwẹn ọvan. Iwẹ ye, ẹ mwẹ wẹ, wa mu kẹrẹ ọsẹ owa nẹ. Wa mu yu ne, wa ghi, wa sẹ, wa ghi ya tọ. Epa la, la, wa ghi la, yeye. Lahọ. Wa fi ẹvbo kia bora gbe. Wa u wa. Epa lahọ. Ah, ọ ni sẹ. Ẹ, u da tu ọnu hẹn, wa tẹ mwẹ ya, ne ọ rre tagba ta yan mwẹ. Di, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ guan. Ẹ? Ọ gba kha wẹ, a wẹ, mu kia na rre na. Wẹ mi mẹ vbe se kia. Wẹ mi kia kpakpa wa kharre mẹ. Mu kia wa, u mu a. Wẹ mi kia wa kharre mẹ. Wa mu ne wa, u ya tu ọmwa yan. Ọ sẹ ya kha mi wẹ, u wa mu kia ni. Mẹ iye wọ bu ẹ. Ẹ ya gie, ẹ ya gie ghẹ. Ẹ dide wẹ ne ba, wẹ ne ba, wẹ ne so ba, ọ di gu, ọ di gu to awọ fa. Ẹ ma, de ba se ba, ẹ vẹ ti ma mi ọ pẹ. Hey! Wẹ rọ, ẹ kia ni. Ẹ kia ni pa la, u wẹ ra eri. A virgin. You pick her up. Ẹ ya gie mwẹ. A virgin. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Epa. Ẹhẹn. Ẹghẹga isẹ nẹ. A ọmwa nọ a virgin. Eh? Mẹ a ma sẹ ovbi uwẹ, gbẹwẹgbu mẹ a ma sẹ ovbi uwẹ. Ẹ ovbi uwẹ na miẹn wa khara, emwa ya ne ọ ma rẹn colour pant ọghẹ vbe ẹvbo na, ọ rrọọ a? Hàn? O, emwa ne ọ ma rẹn colour pant ọghẹ ovbi uwẹ vbe ẹvbo na, ọ rrọọ. Emwa, Sato mẹ kha, Sato mẹ kha. Yọ, ọmwa vbe ne ọ te hin. Mẹ ma sẹ wẹ te ovbi uwẹ a gie mwẹ. Levba sẹ ovbi uwẹ mwẹ ọghọ a? Ọ mwẹ ọghọ. Ọ ma wa tọ, ọ na miẹn tọ, ọ miẹn kia wa khara mwẹ. Wa ba miẹn kia nọkhua nẹ, wa miẹn kia nọkhua nẹ. I tuẹ wẹ a, e kia wẹ na ghẹ vbe tuẹ ọmwa. Ọhọ. Aya, aya nọ sọ ọmwa yan, a mu nẹ, a na mu iwu nẹ, aya nọ sọ ọmwa yan. Kala o, ẹgbẹ, ge, ebi biẹ, ebi ọni, I ma like ẹ ye ye. Ah? Ma koko ẹ, no bo you. Mẹ vbe ma sẹ. Eh? Mẹ ma sẹ, wẹ ne, mẹ ne erha ma, erha vbe mẹ ma koko sẹ, iran koko mẹ ma sẹ, ovbi uwẹ Osato wẹ koko. Ẹdẹ a rrie ota rẹn na, a rẹn ne ọ ya kọ gha miẹn oghọ, a gha do miẹn uwẹ ne erha sẹ fo, uwẹ kue ba lọ yọ re. Uwẹ? I mu isa vbe yu ya ka. Erha hia ru yu ẹ, erha hia ru ẹ tu. Ugbẹn agbọn, ma koko ẹ nian. Ẹ zẹ rẹ lu agbe. Jesus. Dekinu wẹ ya do nẹ? Ha? Dekinu wẹ do nẹ? Ọ vbe gualọ imẹ rrie owa. Ha? U ya mu ẹho. Ẹho na gba. Epa, wẹ iva nọ, ija, wẹ, ovẹn na siki wẹ, wẹ iva nọ, ija. Evba ẹvbo wẹ, evba nọ yi. Iye Osanobua, evba ẹvbo. Evba ẹvbo, vbene gẹni wa, evba ẹvbo wa nọ, a wa share, division wa nọ. Ẹmwẹ wẹ ta na, yo bọ gunu, yo bọ gunu. Epa, do bun mẹ yẹn. Ah, ẹ do bun mẹ yẹn rhunmwuda okhuo. Vbe ọkpa yan? Di mẹ ọkpa yan. Vbe ọkpa ma yan, eh? E girlfriend mẹ. E girlfriend wẹ nọ. Ẹ wẹ na mu ẹyan ru. Ah? Ọ, ẹ mu ẹyan ru, ẹyan wẹ mẹ bun. Uwi mọ ẹ. Wa mu iwinna okhuo, u mu yan ru. E girlfriend mẹ. E girlfriend wẹ nọ. E girlfriend mẹ. E girlfriend wẹ nọ. Gu mwẹ gu miẹn vbọ. Ẹ fa nọ yọ mẹ ọ. Gu mwẹ gu miẹn vbọ. Ẹ fa nọ yọ mẹ ne uwa khian vbe odọ. Ẹ tie mwẹ egbe nonsense na o. Tama wẹ nẹ. Ehe, ọvbokhan na ọ zi fuẹn nẹ. A, vbe na khuẹn nẹ. Vbe na khuẹn yan owiẹ ghẹ ne I họn nọ kurua nu la. Baby. Come on, your body coming. Vbe na khuẹn nonsense. Ha? Mẹ khọ kpa vbe uwu uwa vbe ọtuẹn vbe owa. Ọ wa na rre ma do azọzuọ. Ija, wẹ a ta na yi. Vbe vbe a ta na yi? Ukhẹ. Ọ ta wẹ nọ na wẹ vbe a ta na. Ẹ o, emwi ne u tama ma, ọ sẹ, wẹ gbe ta. Ẹ i kẹn gbe wẹ ne hẹ ọ. Ẹ i vbe ọ ka gbe wẹ ne hẹ ọ. Ya gualọ emwi ne u ya gualọ ọ wẹ. Wẹ ni ta na, ghẹ ni tama wẹ. Ọ ye na miẹn wẹ, ẹ na, ẹ ma vbe wẹ khian miẹn gbe. Ẹ, baby. Come on, ẹ, baby, mo, ẹ, mẹ sẹ vberriọ, mẹ sẹ vberriọ. Wa sẹ gbe nonsense ni rre. Mẹ sẹ vberriọ. De nọ mẹ sẹ vberriọ. I nọ wa ta de nọ mẹ sẹ vberriọ. Baby, mẹ sẹ vberriọ, mẹ sẹ vberriọ. Mẹ sẹ vberriọ. Emwi ne wa sunu na, ya gege wa ya rush ọkpa. Dọkpa nọ rush. Yọ bọ yẹn, bọ yẹn. Dọkpa nọ rush. Eh? Vbe uwa ọtọ mu mẹ na rria nẹ. Wa mu mwẹ na rria nẹ. La ni do rrie owa, erha mwẹ a sẹ owa nẹ. Gbọgbua. Come on. Ẹ, body, wo ni, Baby. Wo ni swig ya wẹ, ni swig ya wẹ yọ, ẹviẹ kọ na salọ. Ah? Wa swig ya wẹ yọ. Iye Osanobua. Ebuẹ na, ebuẹ na, ya gbe wa ya sẹ owa. Ya gbe wa. Vbe ne wẹ week na, ọ week mẹ. Ọ na ọni irẹn mu mwẹ rria. Ọ ma, ọ do vba mwẹ vbe owa. Ọ bu mẹ ato. Uwala International. Uwala ne okhuo ne ọ mose vbe hia gue wẹ. Wa ma gba vbe eva vbe ẹvbo na, you too fine. Ọmwa ne ọ ta wu mose wẹ, ọ rua o. Aglass ne ọ gbọnmwa lo kẹre, ọre nọ khin rhie ya o. Emwi ne ọ rre evba wẹ, Uwala, ọ kpẹ ni ke ya, ọ ya ha ẹvbo village na vbe ne ọ ghẹ ẹmwata. Uhẹn wẹ ọmwa ne ọ gentle vbene uwẹ ye, ẹ i miẹn wa vbe khian vbe ẹvbo na. A wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, ma die, vbe a ya gie ẹre. Eh? Ọ ma kpa rrọọ ne ọ kpọlọ sẹ evba wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn vbe village na. Emwi ne ọ rre evba ni is that, ovbi obọ ghi ovbi ọkhan, vbene imẹ ghi talọ sẹ na, kẹkẹ ne u understand, kẹkẹ ne I fi imoto mwẹ rrie, I ho ne ima wẹ gba sẹ. Wẹ muẹn. U rhie obọ, u rhie kan mwẹ. Uyi, a ru ẹre nọ. Hai, udin. I, ne ima uwẹ gba duẹ kie, a ye obọ wọlọ iwe vbe ẹvbo na. U gho Osato ehin. U gho Osato ne uwa duẹ ne, ẹke ne gbe uwa vbe ẹvbo na ehin. Wa de gbe da, ighẹ emwi ne u try na, eh? Ghẹ wẹ sẹsẹ ba na, ighẹ I kan bi ju, u yu wẹ zọ ha. U yu wẹ zọ ha yẹn emwa na rre. Wa gha gbọn ya ye na, Osato, wa duẹ ki lebe gu yẹn vbe ẹvbo na na. Ẹ di gbe try, eh. Da ẹdẹ ọvbehe ne wa gbe try nonsense na. Ughọ. Ah, bon, ça va, bah, là. Uwala na rhie ọghe ya, ede nene vbe tọn mu wẹ a. Ẹ kha odọ, Sato ma ma sẹ wẹ. Ọ gha Sato mẹ wẹ titi kẹ bọ, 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 wẹ ebo ya kan, egbe ya wẹ. Ọ tie brother, rhie yọ, rhie yọ. Ọ wẹ, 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 oghe vbe da. Abeg, you dey go. Dọmọ, sir. Kọ. Dọmọ. Emwi ya ye. Yes, sir, dọmọ. Kọ. Yes, sir. Wa rrie? I khian miẹn ọse mwẹ. Dọmọ. U khian miẹn ọse wẹ? Kọ. Yes, sir. Uwala ghẹ, ẹghẹ ya ni rhie uwa ya miẹn o. I ya khian gu ẹguan, I wa confuse. Emwi ne iran te ta, I te ta. Papa funny. Mẹ nọ si ẹ. Dọmọ. Kọ. Dọmọ, sir. O, mudia nẹ o. Ya ti gu ẹguan vbe ẹghẹ kherhe. Vbọ i si ẹ? Ọ ma he khama uwẹ dẹ wẹ mose. Ẹ ma tama, Uwala mose gbe. Dọmọ, wẹ sẹ. Uyinmwẹ werriẹ ovbi ya lughan ne iran ya vbe viẹ people ya fẹ ni vbe ẹvbo na. Wẹ sẹ, sir. Yan, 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 ẹ o, wẹ wa lughan. Dọmọ. Ne ya gba nọ. Wẹ sẹ, sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ do kha vberriọ. Ẹ kpọnmwẹ mwẹ. Ghẹ, ekhọe mwẹ wẹ ne I yi emwi nọ. Vberriọ. Ekhọe mwẹ wẹ ne I yi emwi nọ. Ọ ma do kha vberriọ. Ya ya nuẹn, ẹ reject ẹ o. Ẹ o. Ẹ kha rrie. Ah, o, I ba he ọhẹ vbe ọni. Ah. Cause wẹ a ye na. Ẹ ki ọhẹ vberriọ o. Nẹ. Nẹ. Igho na hia? Ijanu. Ghẹ ya o. Eya. Vbe a ye igho vbe? Emwi ne ọ khọn ya o. Ijanu, ekhọe mwẹ wẹ ne I rhie nu. Wa ya mẹ vberriọ ni. Yo, ka dọmọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sir. Ẹ o, gbagbe, a di gu ẹre vberriọ na. Vbe kherhe na khin na. Wẹ sẹ, dọmọ. Kọ. Dọmọ. Khian zẹ kpẹ, sir. Dọmọ. Uwala. Uwa kpa vberriọ. Irẹn kue understand. Abi sun mwẹ, avbe ma zuọ ọkọ na, emwi guess na. Igho khian. Iye. Ẹ, ovbi a khian khama mwẹ gha ye 10,000 vbe owiẹ na na. Just like that. Ọmọ, vbene ọ khian. Wa ghi to ọ ya ruẹ nẹ. A khian, ọmọ na la ya ye miẹn. He who fight and run away needs to fight another day. Ẹ sẹ, come, brother. Koyo. Come, brother. Ah, ah, uwẹ wa wan fo. Vbọ si ne wẹ vbe ẹghẹ ni? Osato. Osato. Ah, mi wẹ wa mose. Wẹ sẹ, brother. Wẹ wa mose. U ma khọ nọ rre igue na. Gele. Skin wẹ ya wa shine. Wẹ sẹ. Eh? But uwẹ boyfriend nẹ sha? God forbid. Ẹ boyfriend. Uwẹ boyfriend? Wo ne ra mwẹ gbe mwẹ wa. Ẹ boyfriend o. Really? Ẹ boyfriend. Eh? That's good. Mẹ te vbene uwa mose na ikpia ya khian wa chase wẹ, chase wẹ rre. Ivẹ, brother, ivẹ. Eh, I ya wa marry wẹ. Eh? Yes, I ya marry wẹ, u mose gbe. Egbe okhuo vbene wa gualọ nian wa rhie ye uwa. Gele? Yeah. Hey, brother, wẹ sẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, a virgin khin. A virgin? Virgin. Ẹ wa khin strong one, for that matter. Strong virgin khin. Ghẹ ni tama o, ugbẹn so miẹn a yọ, eh? I miẹn, I fọsẹ gbe mwẹ, I fọsẹ na yọ ni miẹn na ladian. I fọsẹ gbe mwẹ. Ẹ ma tell me. A virgin khin, brother. Ghẹ erha mwẹ, ẹ kue ni ladian vbe owa. Erha mwẹ ya hẹn a de vbe erha mwẹ miẹn mwẹ ghe ya dẹrre. Enọ ye uwẹ miẹn mwẹ na, de ne erha mwẹ na wẹ ne I zighi a miẹn mwẹ vbe odaro na. Ọ sẹ miẹn na ladian. Erha mwẹ kue o, virgin wa khin, erha mwẹ ya proud. Wẹ ovbi iran Osato, she's a virgin. Virgin wa khin, strong one. Osanobua, uwẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Enu ni wa nọ Osanobua ẹvbo wa wẹ khokho, ọ do wẹ mẹ ma zẹgba. I wa ta wẹ okhuo ni a rrie, ọmwa rhọkpa ẹ vbe ẹvbo, mẹ ọ khian wa vbe ẹvbo wa. Yele. Amẹ ne ọ dekun wẹ nian, okhuo ni wa vbe like na nian. Ọ nọ wẹ ya virgin. Ee. Ya wo Osa, mẹ ne ọ ma ru. Osanobua, ọ wa kpasẹ ye ru. Ọ kpasẹ ye ru wẹ, brother. Kpasẹ ye. Ẹdẹ sẹ wa gbe mwẹ vbe na. Kaabọ. Ah. Brother. Kaabọ. Mose gbe. Eh, brother, ghẹ ni tama wẹ, u rere do wẹ. U rere, rhunmwuda, avbe ikpia, avbe ikpia ne ọ rre, ne ọ do khama erha mwẹ wẹ, iran khian rọnmwẹ mwẹ o, iran khian, ke ne I ke ẹvbo ebo rre, iran viọ emwi nọ, ne ọ kun ẹkhun iran viọ ye họ, imoto ne iran push, imoto ne ọ ma ma, iran ma deba, erha mwẹ kue, erha mwẹ kue, erha mwẹ na wẹ, okpia ne ọ mwẹ imoto ne ọ khua, ne ọ wa fọfua, ne egbe ọkhọ, egbe bọlọzọ, ọ de ziẹn. Ọ viọ gold ye urhu. Hell! Erha mwẹ wẹ irẹn wa na erhunmwu ye imẹ. Osanobua na wa vbe gie uwa. U na wo khian do rhie mwẹ ye uwa zẹ vba mwẹ. Brother, rere re. Iran wa rere re. Ne uwẹ wa ta na, iran wa khu wẹ kpo, u lọ bala mẹ, iran wa khu wẹ khian na nian. Ne iran wa rre rhunmwuda wẹ, erhunmwu ni na, iwẹ okhuo ne ọ mwẹ okpia, mẹ ọ wa vba ẹvbo owa, Osanobua. Uwẹ sẹ. A ye miẹn ugbẹn uwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ rọ, brother o. Ẹ rọ, mẹ ọkpa wa nọ. Ọ ma anybody. Mẹ ọkpa wa nọ vbe ẹvbo na. Ẹ rọ. Iran ni ke iran yu iran, iran ya gbe jam ball lele ya. Iran ya gbe ball. Iran ya họ. Mẹ ọkpa wa nọ. Agbọn ya wa proud vbe. Iran wẹ too much gbe vbe ẹvbo na. Virgin ọkpa. Iran ya jealous vbe o. Jealous vbe. Iran wa rere do mu erha, do miẹn erha. Mẹ ke na mu erha gbe otọ. Rere. Rere rhunmwuda imẹ ke kpa owa ban, erha imẹ ọba ye sister ya gie mwẹ ni kpa rẹn wa rre, wẹ a miẹn ẹvbo ne ọ rre iba ima. A vbiẹ ẹvbo, iran wẹ iran khian do rhie mwẹ. Erha mwẹ na wẹ, e choice irẹn rre ọnọna. Ẹmwata. Wẹ sẹ, brother. Ya kare o. Ẹ, ya kpa khian. No wahala. Ẹ, ọ na wẹ sẹ odẹ nian. Ẹ dian o. Hey! Mẹ wẹ sẹ odẹ. Erha mwẹ kue. Ẹdanmwẹ ghe, uwa wa mu mwẹ sẹ owa ban. Emwi ne erha mwẹ a ya ruẹ miẹn. U believe a ruẹ. You don't want me discipline. Ii, ne imẹ na virgin, erha mwẹ mu mwẹ vbe na ghe hẹ. Ọ mu mwẹ vbe na ghe hẹ. Ẹ gie mwẹ de ka mwẹ. Hẹ, ẹ kue. Brother, a miẹn egbe, ọ zẹ kpẹ, a miẹn egbe. Wa la ẹrọ. Ya rre evba, ya rre evba kọdọ miẹn ra. Brother. Ọkọ mwẹ, a wa ye miẹn virgin vbe ẹvbo na. Vbene girl na mu sẹsẹ, egbe ya ye wo, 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 a ma vbe ẹvbo owa. Emwi na sẹ. Akhuẹ ya miẹn, ẹdẹdẹ, ẹdẹdẹ, ya rrie ẹre owa. Sato. Baba, baba. Akhuẹ, akhuẹ, ni mẹ ya do osi. Wa, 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 osi. Ẹ, nene okhuo ma miẹn owa. Ma miẹn owa. Wa ye osi. Baba, ẹ ni kherhe. Wa ghi? Na de kpokpo akpa ode. Brother ni na ru wọn vbe ẹghẹ ni, ọtiẹn ovbi epa. Ovbi ọtiẹn sẹ wẹ ghẹ agbe. Ẹhẹn, vbọ? Ovbi ọtiẹn nẹghẹ ni te Osahiki. Osahiki, ẹhẹn, ẹhẹn. Brother ni nọ fua ni. Baba, wa miẹn vbe dekun ẹvbo dẹ ban. Hell! Egbe okpia ne uwa na erhunmwu wẹ, ọ khian do rhie mwẹ zẹ vba mwẹ. Ẹ wa nọ. Wa miẹn imọto ọghọ ye ye ugbo. I wẹ ne I zighi kakabọ ruẹ nẹ, ọ wẹ I khian rhie mwẹ iwa zẹ vba mwẹ. Ọ wẹ. Baba, wa miẹn gold ne ọ mọ silo iru. Hey, e gold etẹn igbe ọ wa viọ iru. 10 gold ọ viọ iru, wa miẹn imọto, wa miẹn ibata ne ọ gba baba. Ọmọ mọ sesa. Osato. Ọ wẹ kan na ya, iwa, yọ, iwa. Kabọ, kabọ. Oyobọ kan wẹ, does it touch you? Awa, it doesn't touch me. It doesn't touch me. Oyobọ kan wẹ, Osato. Ọmọ rẹ bọ kan mẹ, baba. Uwẹ ni mi wẹ ayo. Kabọ. Erriọ vbe khama ẹban. I wa tama nẹ wẹ strong virgin wa hin. Ọ wẹ iran rere do miẹn wẹ. Ọ wẹ uwu lulẹ yẹn ya dee. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ gbe okhuo ne wa na erhuẹn. Ọ wẹ mẹ wa hin. Ọmọ sẹ egbe baba. Ọ wẹ wẹ. Ini na wa ya gba ya rie ni. Okay. Sato, Sato. Egbọn vbene a ya khan. Wa gele mu unu ya rriọ ọmọ, wẹ, ẹko a rre nẹ wọn. Ọmọ ni wa wẹ kian ya gba, gba, gba khian. Osato, ẹ vbe khẹ na. Ha? Ana mi na, ogun na mi na khin ni ya tẹ, ya si. Ah, Sato, wẹ mẹ i wa vbe khẹ sẹ, ya khian nian. Uyi. I wẹ ne I wa rre do tama ruẹ wẹẹ, egbe avbe okhian ne ọ ma ma, okhian ghẹghẹghẹ ni khian ni, I ma yo ni gha khian. I ma yo ni gha khian. Rhunmwuda, iyobọ okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ẹ mẹ ghi khin na. Ah, ọdẹ vbo? Okhuo, okpia ne Osanobua gie lele mwẹ a dia agbọn ne ọ do rhie mwẹ yin virgin rre. Ọ rre nẹ? Wa ghọghọ nuẹn o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, I a ye mẹ ọmwa ne ọ rhie ruẹ. Kabọ zẹ. Vbene u fi akhara sẹ vbe ẹvbo na. Akhara ne u fi. Ah, nene okpia, ọ gu ẹdia o. Isẹ o. Emwi na guan ma, wẹ ekhọe wegbe. Okhuo nọ, okpia ne ọ din nọ. Ghẹ wa mẹ nene okpia. Eh? Ah, egbe okpẹvbe nọ ni ẹrẹ ẹvbo na. Wa miẹn okpia ni ọ gele de zin. Erriọ afọfua, erriọ ọmọ mose, egbe bọlọzọ na mi toto. Wa rhọkpa ma vbe ẹvbo na ni. Erriọ gele wa nọ. Wa miẹn imọto ọghọ ye gbo. Erriọ gele wa nọ. Ikhuo ne ọ gele, ni gele gie vbe ẹvbo na. Eni ọ miẹn ọdọ ne ọ ma sẹ. Enu rre ta ẹ. Iran ni wa mu egbe ni wẹ iran wa lele Osanobua, ọdọ ne ọ rhie iran ne ọ do gha gbe iran wa vbe okiekie nọ. Ne ọ rre evba wẹ, a i ke miẹn wẹ ọ wa gele do rhie igho ni ye uwẹ uhunmwu, unu kpa vbe kiri. La wo ya hi imian wẹ kodẹ kodẹ. Ne u hia lahọ ẹdẹdẹgbe wa sẹ odọ mwẹ, ne imẹ na tuẹ yọ, ne I gha tuẹ yọ. Vbene I na ye na, I gua miẹn na dẹ ne uwẹ ne I gha dẹ ni nẹ. Gie a khian na tuẹ. Uyi egbe ọkhọ wẹ. Ah? Egbe rran wẹ. Ẹ, ọ ma. Abi etu guọguọ. Ọ ma khọ mwẹ. Ghẹ la ne I tama wẹ. U khian mu ẹko mẹ ye okpia ne ọ khian do rhie mwẹ ye owa obọ a. You know what? Ah? A wẹ a, Uyi. A wẹ. Okhuo ne ọ khian mu igho ye ọhun, ọ fi akhara lele ya. A wẹ. U ka khian. La wẹ wẹ virgin hin. U ka khian de yi vbe ẹvbo na nia lahọ, ọ gie ẹsẹ egbe mwẹ vbe khian vbe lahọ. I tama wẹ nẹ. I tama wẹ, I tama wẹ nẹ. Gbọgua. Ọ wa mina yẹn dẹnẹ. Wo ni zọ obọ, wo ni zun obọ ye erhan na. Ah, eri wẹ wa dangerous, sir. No, not dangerous. I wan wu wa kẹdẹ ra dee. No try me o. Ni gbẹ kpisan kua. Gbọgua. Enu wẹ, enu wẹ mẹ na, mẹ ka uwa vbe ra ya. Te ima rẹn ka uwa vbe ra, wa miẹn. Ositua khian gbe uwa vbe ra, ositua khian gbe uwa vbe ra, wa miẹn, wa miẹn, wa miẹn. Wa miẹn, owa ọdọ ni ẹguae wẹ, wa bẹghe. Iran gbe rre vbọ, rhunmwuda uku, rhunmwuda uku. Ugbẹn mwẹ gha de vbe iwọnẹ vbe obọ amina, eban do khama mwẹ wẹ, okpia ne ọ rre wẹ virgin, virgin gbe wẹ na ye virgin a kha. A wa bera yu a. Ah, ah, amina. Amina o. Wala, igho ni rhie nuẹn bẹrẹ. Since u ma understand, wẹ ku wa rhie igho ni yọ mwẹ obọ zẹ. He. Na emwi ọ mwẹ vbene ọ ye o. Ah, epa u rhie igho ya mẹ nẹ, de u na vbe wẹ idẹgbe do rhie nuẹn werriegbe? Ya. Vbọ sẹ ne rhie mẹ, I wa rhan aro eva, I yi igho nuẹn just like that. Ah, wẹ mẹ ghi mẹ da yọn nẹ ẹdẹrriọ. Ah, mẹ hẹn ya ru wan yọn ẹmwẹ ẹdẹrriọ. Wa ma wia suẹ. Ọ ma wia suẹ, I wa do bo vbe wan yọn ni, ọni ma mi, I khian ọghe mwẹ khian do wẹ, ah, wẹ ni u ghẹ ọ ye, u na yi igho ni mẹ. Ma hama vbe dia egbe do return ẹ, wẹ werriegbe. Wẹ ma rẹn wẹ a gha yi igho ne okhuo vbe na wẹ, ọ mwẹ emwi ne iran rhie ne ọmwa. Wẹ ma ghi ọ mwẹ emwi ne iran rhie ne ọmwa, I wa rhan aro eva, I wa yi igho rere ne I wa ya nuẹn. For wetin? Ọna ke ọ ma understand, ọ ma understand emwi ne iran rhie, ọ ma gele, mẹ ma gele understand, pa la wa, make me understand. Make you understand. Okay, wẹ ma wẹ a gha rhie igho ne ibiẹka ikhuo vbe ẹvbo na nian, ghẹ iran mu emwi ne ọmwa. Ẹn, ọnii nọ. Ẹhẹn. Ne imẹ do mu egbe imẹ ne uwẹ. Yes. Ah, epa, eri uwẹ vbe ya ru emwi a? Ha? Wẹ vbe a gberẹn yi vbọ, a i rre vbe họn, ọghọ ya kherhe, ọkhọ vbe rhie ẹre gan. Wẹ a tama imẹ. La, epa, dọghọ nii nọ. U miẹn hiehie. I mwẹ emwi ne a mu ne ọmwa. Levba sẹ igho ne uwẹ vbe kha na, mẹ rhie ọnii. Wait, don't say that. Don't say that again. Wa khama u rhie igho nii nẹ. Iya, ọmọ rhie igho mẹ ghi rhie ọe. Wa khian gu rhie ọe. Ẹ, jọ wẹ rhie igho nii nẹ, wẹ ne a mu ne ọmwa vbe rhie igho ne ọmwa. U mu mẹ. Epa, I mwẹ rhọkpa ne a mu nuẹn. Igho ni mẹ vbe miẹn kọbọ, sisi nọ kherhe sẹ mẹ, mẹ ne ima vbe rhie ne uwẹ. I rhie ọnii, I rhie ọnii. Na, uwẹ a kha mẹ nian wẹ, ne a ya bi uwẹ a dee wẹ, aruẹ ne a rhuọ wẹ, ne uwẹ ma rhie nọ. Epa, di na rhie na rhuọ wẹ, di mẹ rhie nọ. Do wẹ ye, vbọ yan ya kan wẹ? Ẹ, o, vbe wẹ, wa gu miẹn mwẹ igho. Wẹ i na miẹn wẹ igho yo, I khian ọghọ mwẹ khian ma ru mwẹ ẹse, I rhie a. A ru ẹse. Ẹ wẹ nọ. Vbe a khian gu uwa, I wa rhan wẹ eva, I wa yi igho, I wa yi igho rẹrẹ, Epa, I wa ya nọ. Mẹ, ena, mẹ na, mẹ mwẹ obọ vbọ o, igho I lu ẹre nẹ. Okay, vbene ima ru nọ, nọ, ima ru na, ima ru, ima ru va na, I gba ta na nian, u ma like ẹre. Wo ni tie ẹvbo ni do khama ẹvbo ya wẹ u miẹn mwẹ igho a? Epa, tama iran. Ni tama iran. Tama iran, u vbe tama iran wẹ emwi ne I yi igho ni a gu ẹdẹ. De emwi ne u yi igho ni a gu mwẹ ẹdẹ? Ẹhẹn. Ẹ, ya, ẹ tu wo a mu mẹ. Ẹ na rhie igho nuẹn. Asọn avan, imina nua. Ẹ ya, wo so na rhie igho. Ẹ, prove igho. Ẹ prove igho wẹ. Wẹ ma rhie igho. Ẹ, u rhie igho, ma wa rhie igho ya nua dẹ. Wẹ rhie ra? Epa, la isẹ teta lọ, igho ni, I wi lu ẹre nẹ, I lu ẹre nẹ. Du gualọ ọmwa nọ, okhuo nọ ye emwi ya wẹ so rhie igho nian. Gua, bu emwa ni kẹ, ọ ghe, ọ wa la ẹgba ẹre. Ah. Wala. So, u kpa vberriọ? Okay. Ẹ emwa na la. Ya wẹ egbe miẹn ọdọ vbe, ya miẹn ọdọ vbe igho ni, whether u like or u ma like, wa rhie mẹ. Wa rhie mẹ, it's A or B. Baba, ẹ rọ wẹ. Enu wẹ rẹ ba? Ka take care of your master. A ma sẹ o. Ẹ ko nu wẹ fe yan. A ma yọ kpia. Eni ba do mẹ nu. Ikoko emwi na koko. Emwi mẹ ye mẹ ya ruọ. Ewa, ẹdẹ ni rhie ba ẹre. Ọsọ mọ biẹ. Ọ gele koko ẹse. Igho guẹ. Iye mwẹ. Emwi ma wa do re emwi ma. A ma yọ kpia ye ya tọ, a ma virgin hẹ, a ma gbu vun yọ. A ma ra ye ye. Ah, emwi ya fẹ guẹ. 50K na. A ye ma suẹn. Dọmọ sa. A ke ma suẹn. Dọmọ baba. Emwi guẹ. Dọmọ. Ya sẹ gbe, okoko dọrọ ẹko, dọrọ ẹwẹ ni. Ya fẹ guẹ. Wa wẹ, u ye vberriọ wẹ, wa wọn nẹ. Kakabọ ya, ya. Kherhe na ka ye gbe, a ye fi. Baba. 50,000 re ma sa. Ọni ma te statement. Ẹhẹn. A ya suẹn. A ya, wẹ, ẹ, ọghe esi mọ wa ni. A khian gbe igho ye boat gu, a gba ye Ghana must go, a gba ye kpizi asili ẹguẹ vbe owa. Ẹyọ, ẹyọ. Ọna esi mọ bọ ni. Ẹ je kpẹgbe o. Ẹ o. Emwi ya fẹ, do a bubu ye ga ye. Vbe ne wẹ ya yo, wẹ kha, wẹ ghe ọ ma rẹn okpia. A do a bubu ye, emwi khu ni a kua. Awa, esi iran bọ. Ẹ o ghe baba, ọ ma to ghe. Ya. Ẹ, mo go yo o. Dọmọ sa, wa la rọ. Ọ fo. Aye fi, mi kherhe na. Wẹ ne, mẹ wẹ ye ọmwa. Dọmọ sa. My good son. Wẹ sẹ. Good in-laws. Wẹ sẹ. Yes. Mami, a do so do gbe na. Ẹhẹn. Dọmọ. They will escort it. Swear. Ya mẹ ti swear. Swear, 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 swear. Dọmọ sa. Amen. Ọma. Afọ. Wẹ sẹ. Yọ ta wọ. Kakabọ. Igho mwẹ mẹ. Epa sẹ mwẹ, ẹ? Epa sẹ mwẹ, ẹ? Igho mwẹ mẹ. Epa sẹ mwẹ, ẹ? Uwẹ joke na, ẹ jẹ, ẹ jẹ. Give me money. Ediọn wan dan. U du da irigho nu. Wẹ mẹ vbe ediọn wan dan mẹ jẹ, wẹ mẹ vbe ediọn wan dan. Ẹ, igho na, igho na, igho na. Vbe u ma na rhie igho mẹ, mẹ mu egbe mẹ, a spread it 1 million. Wa, u ma na, ya jack wẹ. Epa sẹ mwẹ, ẹ? Come on, igho na mẹ. Epa sẹ mwẹ, ẹ? Sẹ mwẹ, ẹ? Ima, emwi una ma like, ẹ? Uwẹ wo ye mẹ a? I mu egbe ya spread 1 million yo. So far ni gualọ, I miẹn ọẹn. I miẹn ọẹn. Uwu rhie mẹ a? Ya mu ẹgbadigbade. Uwẹ rhie igho na. Epa sẹ mwẹ, epa sẹ mwẹ, epa sẹ mwẹ, ya rhie mu na, sẹ mwẹ, ya rhie mu na. Sẹ mwẹ, ya rhie mu na, sẹ mwẹ, ah. Rhie mẹ, rhie mẹ. I miẹn ọrọre igho mẹ vbe ẹdẹ ra. Sẹ mwẹ na ya rhie mu. Rhie mẹ, rhie yọ. Ǹjẹ́ wọn sọ igho ne wi rhie nuẹn? Ẹ, wẹ kha wẹ vbe rhie nuẹn, mẹ gualọ mẹ miẹn ọẹn nẹ. Igho na. Wẹ ka tu ka kere mẹ vbe ẹdẹrriọ. Tobọ wẹ ki igho. Wẹ sọ igho na gba. Vbọ ma gba, ẹ rhie orhu a rhie mẹ. ka gbọn, I ka ka rẹn ọmọ gba, u la gbe yẹn yi. 4000. Wa la. Okay. Wẹ a rhulẹ khian. Vbene u ma kue yọ, vbene I rhie igho nuẹn na, otọ kẹkan ọ khian kue yi. E gọọmenti a do ne mẹ owa na. Mẹ mu egbe mẹ a ya ye ghan rhunmwuda uwẹ. I will go to cell because of you. Agbe. Mọ, eni wẹ ko eno wẹ wẹ ki. Ẹmwẹ na. Ẹ kinu dubọ so, ẹ ye mwẹ at all. Vbene report wẹ su ya do avbe amwẹ, ẹ ye mwẹ. Mẹ a gbinna ne uwẹ vbe iyeke, sokpan wẹ ne gbinna na, mẹ, wẹ so ekhu wa mu egbe so. Ya o, ẹ do wẹ o, wẹ wa ru wa. Uwa mẹ so wẹ wa ru wa. Ẹnu a yi egbe ya fẹlẹ si gba igbe ka. Uwa la. Vbene u ya igbe ya fẹlẹ si uwa la, egbe wa mu mẹtẹ. Eno ya tama mwẹ, ta egbe wa mu mẹtẹ. Uwa la, uwa la ni ne uwa kẹrẹ. Ẹmwẹ ne wa ta ye ke mẹtẹ, ma like at all. Uwa la. But I rhie igho nẹ na. I rhie igho nẹ, ọ ma. Dẹ wẹ la, wa sẹ uwa la ni wa, wa rhie uwa. That's all, ma kpa khin. Eno do a rre ẹdẹ wẹ wa make like at all. That's your advice? That's my advice. So, na olufua. Ẹni na ti wa yo ya kẹ, ọ ma vbe da bu. Isẹ o. Wẹ Osato. Ọ ya rrie ọdọ. Ẹdẹ wẹ ni, amọ wẹ, ya khin. Ọ wa te ya rrie ọdọ rre, ọtẹn gba wa de ọdọ rre ni, ẹ wa fi gate, ke ya wa rọ ni. Isẹ o. Do down. Do down. Ma understand. Omuwẹ khian. Awo, hey! Agbe. Do down. That's what it is. Do down. You ma understand. Do down. Anyway, wait you understand. But I know, I know what I'm talking about. Wa ra te wa gba kẹ. Owe, do down. What that mean? Unu ka tama mwẹ owo, ọnọ na eva, ẹ tu. Ka tọ kpa ma ẹgba. Ne wẹ, na ta ni, wa la, wa la. Ọnọ na, eva ni khin na. Ọ gha two down. Two down. Mẹ o do ya ka te. Wẹ a gbe, wẹ a gbe wẹ te. Two down, two down. Owe, two down. Mẹ na, de yọ. Oka ọni ba wa la, ba fi wẹ o. Ọghe wa la, two down. Ọghe ki wẹ yọ. Ma mẹ. Aye. Ẹ o, vbe gele wa sunu ne uwa vbe para egbe. Ne okhẹkhẹ owa na wa lẹ ẹvbo na ya fẹfẹ. Epa egbe, ediọn vbe ibiẹka ni. Okpia ni wa fa wa o. Ọ sunu. Imẹ, I khian gu mwẹ khian. Ọ na yi igho mẹ. I na kpọnmwẹ nẹ kpa evba ni. After some days, ọ wẹ, igho ni ẹ ya mẹ ni, I do gha sa ni, I do mu ene emwi ni na. Ọ mẹ ma understand ne uwẹ ta ni ko ẹguan ni na. Okpia yi igho ne okhuo, ẹtọ ye emwi ne werriegbe. Mẹ i khẹke ne ọ ta rrie, wẹ ne imẹ do lovbiẹ ke irẹn. Ọ ya eha. Ẹ na khama epa. Ẹ i mwẹ uhunmwu wa. Ẹ i mwẹ uhunmwu wa. Ẹ ne kherhe ne ima ni ru. Ima ni. Ẹ o, ediọn wa dan ẹ gele nọ. Iye, vbene ukpẹ ni wa hiọn mẹ sẹ. Vbene imẹ, imagine vbene imẹ wa sẹ ne ediọn ma ma ni. Mẹ do a lovbiẹ kọ ni vbe ẹvbo na. Eti, i mwẹ mwẹ. A vbe miẹn egbe vbe nian. Gie mwẹ. Ha? Udẹghẹ, ọ sẹ ne ẹkpa vbe owa. Ọ sẹ ne ẹkpa vbe owa rre ne ẹko wa rrọọ mwẹ. I tuọ ọmwa, ọ mwẹ tuọ mwẹ, gberra wẹ na kpa nọ vbe sẹ ma. Ha? De te wa lovbiẹ ke wẹ ne vbe ẹdẹ ọnii na. Erriọ vbe ya tama iran ya khian. Uni do sẹ gberra vbe, ọ vbe tama erha mwẹ. Ọ wa na mwẹ khian. Ọ wa na mwẹ lele ya khian. Ọ wẹ irẹn lovbiẹ ke mwẹ nẹ. Wẹ i sẹ egbe ọnii egbe imẹ wa la vbe ẹvbo na wẹ ediọn mwa ni ma wẹ hẹn gba sẹ gbobọ. I ya lovbiẹ ke ediọn mwa. Eni ẹ lọ ẹvbo, ibiẹka ni rre ẹvbo na ya fẹfẹ ni ẹ lovbiẹ ke iran sẹ mẹ. I still remain virgin. Awa, ọ mẹ dan wọn. Awa, awa. Ya. Sato. Ẹmwẹ o, sẹ nẹ. Wọ guan na miẹn, wọ guan, wọ guan. Mẹ nọ. Mẹ nọ khẹke ne okhuo a degbe yi. Ma bẹ ne uwẹ na, ẹdọ vbe ọmwa ye dan wọn. Ẹ dan wọn. Ọ do dan wọn da mẹ. Ọ wua. Mẹ na kpakpa. Iran wa kpẹ, iran wa kpẹ gbe vbe isan mi kan ye ẹwe ma. Erriọ nọ sẹ. Ai kere miẹn vbe na tama egbe na, a do ya rrie da rrie wẹ. Idoso, idoso wa. A wa ko. Ọni ibiẹka ne wa mu lẹga ẹvbo na ni, wa gbe gbugbe ise. Wẹ ma ghi rẹn. Ibiẹka, a ghi miẹn ibiẹka ẹvbo na. Ibiẹka rre ẹvbo. Sato, agbere yin vbọ. Dere nọ khin vbọ. Agbere yin vbọ, Sato. Dere ni vbe ni mu keni ni. Ba ghe a khian vbe odọ. Da ni sẹ ne ghe do, ẹ mẹ diọn wa do si ẹzọ ni ma. Ko wẹ ni gbere yin vbọ, gbere yin vbọ. I ma mu emwi ke, a ma wẹ I khian si ẹre yin vbọ. Mama! Oyster. Mama di mama, mama, we a gie, mama ba. Wa miẹn. I tuọ nian. Wa tuọ mwẹ ba, ye di iwinna ni iwinna, na tuọ mwẹ. Ija, ẹsẹ ti vbe tu wẹ, sister. Ayi wa wẹ. Oyster. Sister, call. Ma wẹ egbe yan, una egbe bẹnẹ ghe otọ ẹn. I gha ye ubi san mwẹ wẹ yan rre, na, I na ni wẹ lele rọ na, u na so. Sọ, I wa, iye nọ wa mose, mose. Iye nọ rọ wọ. Iye nọ rọ wọ, na. Uwẹ ọghe kinu, kinu ma ma ni wẹ vbe ovbi iyuẹ ne mita mita ne zuọzuọ i do lele Osato. Na, tie ẹbọ ne ọ tẹ mẹ. Ah, tie ẹbọ ne ọ tẹ mẹ. Wọ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe mẹ ma ka mu wẹ o. I? Enemy ceremony wẹ. Mẹ gha ru sọmwa ne ọ rre evba ne ọ hu wẹ ni. Mẹmẹ. E ka mi biscuit yo ẹdẹ, ne ọ ma miẹn wẹ kan lele ra vbe iye. Mẹ ọ vbe mi, mẹ ọ je mineral nọ ni. La, sister, sẹ, a ba vbe a respect wa kherhe, wa vbe a tie ẹbọ nọ wa, ya. Ai, wa respect. La, sẹ, ẹ gha fa na mu mwẹ. Ugu, la, ma, wa ta wẹ, u, i check wẹ, a ti wẹ. Ah. Wa gbe ba kọ. Ọ vbe ghe ovbi ọkhan kherhe o, I ma blame wẹ. I ma blame wẹ. Wa rẹn wẹ emwi wa lele Osato vbe ẹvbo na, wa wẹ ikhuo hia, egẹsẹ ne iran wẹ lele. Ẹdẹ egbe tọ, wa miẹn iran wẹ lele. Ya, you wait. Ẹ o David, mẹ wa vbe tuẹn ọkhan ya wẹ. Mẹ wa vbe tuẹn ya wẹ vbe ẹvbo na. Mẹ wa ya fufu otọ vbe ẹvbo na. Ẹ mu wa. Mẹ, ọ tie uwẹ ya gie, uwa la ya gie. Ọna ọ tie uwẹ na gie mẹ ya gie uwa la vbe ẹvbo na. Ẹ mu wa nian. No be una fault. Iyobọ ne I wẹ ne I rhie ne uwa nọ, ọ si egbe ne ọ gha mu uwa vbe ọtuẹn. Mẹ ne I rhie iyobọ ne uwa nian, ọ ma dẹ ghi hin. Na, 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 na. Oh God. Mẹ ghi bu eni gọ vbe ya rhan nua tama iran. Gọ vbe ya rhan nua. Iyobọ mwẹ wa gbẹn mwẹ ba na, ẹsẹ mwẹ wa gbẹn mwẹ ba na. Ye I wẹ ne I tama wẹ, la ẹgba nọ na. David, e la ẹgba nọ na. Ẹkian ọdọ ne ovbi ẹvbo mu. Mẹ ọ mu egbe mwẹ ne uwa vbe ọtuẹn, uwa na miẹn mwẹ fo. Ghẹ ne I tama wẹ. Kẹra. E boundary, ọ la ọnẹ. Ẹ, ọdọ ni nọ, wa lahọ, lahọ. Wa secretary, ya give you uppercut. Ya give you uppercut, wẹ. Wa guọguọ. Ibo ẹre ka wa te vbe ebo na. I na wẹ emwi ne imẹ vbe ebo na gha na. Ebo na mu mwẹ fiẹ mwẹ. I ka wa ta. Eo! Eo, okay. Dokhuo ne imẹ vbe ebo na wẹ ne imẹ gua kun nian. Dokhuo ne ebo na wẹ ne imẹ ya kun na. Ha? Ọ dia, ọ mu ya, ọ mu ẹria. Ah, ẹ o, ebo na wa gbe mwẹ. I ka ta wẹ ya poison ebo na. I ka wa ta, ya sẹ owa, ya rhie emwi yọ ayọn. Evbare nọ re, ne ọ wu fua. Vbene ẹghẹ na wa rhiẹnrhiẹn sẹ. Vbene ẹghẹ na wa rhiẹnrhiẹn sẹ. Ọ tue mwẹ, David, David, David. De ọnii ọkpa wa nọ ọsẹ. Ẹ o, ebo na. I ka ọtẹn mwẹ ne kere nọ. Ya gbe mu fua. Baba, dọmọ sa. Sayuki. Dọmọ, baba. Wẹ khuẹn wẹ ọtẹn ne ọ sẹ ọtẹn ima khin. Ovbi ọtẹn mwẹ khin. Wẹ i rhie ẹvbo na. U vbe ne ẹmwẹ mwẹ, ọ khẹke a. La wo, u gha gu ma gu ikhọ. Ẹdẹ ne I ka rre vbe ẹdẹrriọ nii, I na ka sẹ emwa, I sẹ iran na wu ladian. Ẹ i mẹ na kpa na gbe okhian rere rre. Ya, wẹ ma wẹ mẹ gha kpa owa rre, ọ gbe orhiọn ekene rre ya yo wẹ ikpẹ. Baba lahọ, ẹgui lahọ, ẹgui lahọ. Ah, ah, iye uwẹ tobọ uwẹ ne ọ biẹ uwẹ, te imẹ ne kherhe, ẹ yin vbe nian. Iyẹn, baba, u gha gu ma gu ikhọ, la wo wo, ẹ de gui. Ẹvbo orhunmwu imẹ, ọ wa ye imẹ tole mu adiẹ wẹ na vbe na ni zẹgẹ do miẹn orhuan mwẹ. Orhuan? Anọ? Erha Osato. Wẹ iran kha? I ẹgba. A wa wa, a gha mu ẹdẹ Ọba sẹ, a mu otọ Ọba khun. Ẹgba, Osato, ọvbo khin ma ya nọ vbe ẹvbo na. Iya. Ọghe okpono na, na miẹn ghe a biẹ ọmwa wẹ ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ na khun. Ẹ wẹ ta. Igho Osato, ọvbo khin ma ya nọ vbe ẹvbo na. Wa wẹ ne I ya tama ruẹ. Unu gba. But erha tama mwẹ wẹ okpia ma vbe owa. Sẹ evba, sẹ evba, inu gba erha dekun ọkhọ ya danmwẹ dẹ. Nọ na wẹ, iwẹ ọvbokhan ma ya nọ. Wa rrie orhie, de u ma vbe rrie. Ama, mẹ khian sẹtin a de nian, da unu wẹ wẹ mẹ ya ghe ọvbokhan mwẹ vberriọ. I ra die owa wẹ do tuọ, I ra bẹghe. Vbe I na rẹn wẹ ukobozọ ẹre ghẹ ọmọ emwi ne ọ ye. Ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ fo nian. Ọkhọn ne ọ ye igbegbe, ọkhọn ne ọ ye gold ya mu egbe. Epa, ọ ma vẹ ne imẹ ya, uwẹ ya, ọ ghi make uwẹ ya, because I'm very, very serious. Father Lord, ovbi ọtẹn mwẹ na vbe ya gu wẹ guan ẹre. Osato is our baby, yeah, our wife. Ẹ i mẹ ọkpa ma ya. Ah! Irẹn ọkan te nọ bo. Ẹ gba o. Irẹn mwẹ ne u khae. Irẹn mwẹ ne u khae, baba. Girlfriend mẹ ni khin na. My brother. Eh, Sayuki. How far? Ade o, emwi hia ye. Ẹ kha ghe emwi, ẹ kha ghe emwi ma, emwi ya wa ma kpẹn Osanobua. Ọ ru ẹgbe, ọ ru ẹgbe. Ko yọ. Ah, ọkpẹn wẹ la ẹvbo na. I la kugba kẹ vbe la ọna, ma vbe kpẹ egbe nian. Wa wo kpo ne khian rrie. Ẹvbo na ye so do a miẹn kugba kẹghẹ. Wa sẹ ọghe ọtẹn iye mwẹ, ọtẹn iye mwẹ ne okpia ne ọ diọn nọ. Ẹ, pa egbe. Wa khama mwẹ wẹ okhuo ne imẹ khian rrie, okhuo ni ghẹ ẹ i virgin. Okhuo nọ ni. Osato. Sayuki, Sayuki, a yo dọ, a yo dọ, Osato vbe kha kere a kua. Osato ne uwẹ wa miẹn ne ima ko ya wẹ lele time emwa na. Mẹ kue ne ọ khian ghi mẹ wẹ iran rrie ne imẹ kue ya ma wẹ, wẹ ne ọ si mẹ. Ẹ o, my brother, wa ya gualọ okhuo vbe, uwẹ ma na miẹn okhuo vbe rrie. Wẹ rhunmwuda Osato wẹ rhunmwuda la ẹvbo na. My brother, wẹ wa rrie ugbagbe ya zẹ ọkpa, wa rrie uwa ma sẹ uwa wẹ igbe a gia na wa gbe. Ọ ma sẹ, Osato. A wa viọ obọ ke rran vbe oha vbe hia. Eh? Ọnii wẹ ne u da do a la ẹvbo na. Erha na wa miẹn mẹ igho. Erha na wa mu mwẹ suka kugba kẹghẹ, yọ mwẹ ya khian ugbo, wo viẹn wẹ virgin nọ. Ihi, erha ni, school boy, u dan. Erha ne uwẹ wa miẹn ne school boy, a ya mọ ya kọka, ọ ghi la kigho. My brother, wẹ, nọ, wẹ wa si ẹre ugie wa kẹ, wa si, o si. Mẹ wa assume wẹ, emwi ne uwa ta wo ghe nọ. Let me just assume like that. Wẹ wa assume vberriọ. Na assume vberriọ na rhie ye owa. Ẹdẹ ne ima vbe do tuẹ, ma na rre owa. Wẹ odẹ na ka la nọ. Kra ivọ ya kan, ma vbe guẹ vbe a bo lẹ, my brother. You understand me? So earlier the better. Wọ́n. Ma, yẹn mẹ ne u kha ye. Ẹyọ nọ. Wẹ sẹ. Wa tọ. Sayuki. Ma emwi okhuo rhie vbe Ẹdo, ne u na khun igho wẹ ya odọ, mu digue vbe edian, wa do zẹ ye osẹe ka. Eni wa gele wẹ wa fe nẹ. Wa i gbẹki ikhuo nẹ vbe Ẹdo, wa digue. Ya wa wan go marry for my village. Ma ni rre edian, ima kọẹn, ma gbẹki iran vbe edian. Ya gu ẹ. Ado. Ije mẹ, baba. Wa rre. Ya de mi da. Egbe na. Wẹ ti ye vberriọ. Wa ghi na dẹ. Osato, wa ru na ye. Vbene viẹ ẹvbo ye, ẹ i re vbe banna ọdafẹn ọnrẹn do mu yọ wọ. Ne ọ gbe wẹ banna wẹ ghe emwi na, Osato, ọmwa ọdọ nẹ, ọdafẹn ẹre gbọrre, ọ wa yi wẹ fẹ alasẹkẹ, a do a ba wẹ oghe. Wẹ vbene de ma tu oghe, I ma ru atọ Osato. Ẹ o, wa ru nẹ, u hia nẹ, u wa hia fo Osato do vbe. Wẹ na yan, u ma okpia dẹ, u wa ko zẹ egbe avbe ọdafẹn na, ọ te rre nẹ, iran fi ọre khuẹrhẹ, ẹ i de mwẹ ọvba vbe owa. Ẹ ne u ye egbe ya fẹ ya sẹ ne ma yan ni. I ra do khama wẹ ọdafẹn te rre banna, I ra oghe ne u ya fẹ, kevbe ne u ma ru, a na wẹ gbara gbere. I gualọ atọ. Wa te rre. Te a de, odaro. Wa gha ya de Osato. A pad. A pad. Ọ ma rhie mẹ. Mo tobọ mwẹ a dẹ ko. I will burden myself to you. Ma, la owa. Ne ọ wẹ ma mẹ, ne I ya fi mẹ ke ya ma mẹ, mẹ ye Osato do mẹ. La owa. Baba, ne kherhe ne ọ rrọọ, ne ọ rhunmwuda egbe mwẹ vuọn ni. Keke, keke. Fastness. Okay. Osato. Ẹ o, Denise ni họn na. Denise ni vbe hin. Denise ni họn. De nọ hin vbo? Iran wu virgin. Mẹ. Hey! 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 Ite! Avbe jealousy! Iran ọni iran mu mwẹ ọmọ rria. Iran ọni iran mu okpia na kọ rria ne do mu igho ye ọmọ uhunmwu. Ẹtin ẹn sọe. E virgin hin o. E virgin hin. E virgin hin. E virgin hin. Orhunmwu eva. Ọ i hama mwẹ wẹ virgin. Wẹ te wa gha ne la bẹ vbe okhian. Mẹ mwẹ ne Osato. Mẹ mwẹ. Mẹ. Ha! Iran mu ọghe ba mwẹ. Ẹ na gu yi. Ẹ na van okan yi. Ẹ? Eke ne otọ ye, a na mu ẹmwẹ yẹn vbe vẹn. Wẹ la imoto nian. I danmwẹ nian o, I danmwẹ vbe akhuẹ o, I danmwẹ ya miẹn igho ye, sisi okhuo nian rhie ye owa khin. La imoto. Mẹ wa vbe kue, gia khian. Khian. Gia khian. Wa bọ la wa gbe agbọn. Wa bọ la wa. Bros. Wọ khin? Come, brother. Ẹ, wọ sun, wọ khin, mẹ vbe virgin wẹ vbe khian, wọ sun, wọ khin. Brother, you calm down. Come, brother. Hey, now, how virgin already? Hey, now. Virgin khin. Yes, now, check me out. Bros. Virgin khin. Ẹ sọsọ mẹ hama mẹ wẹ virgin yẹn vbe khin. Ala mẹ yiri yẹ la wa, I wa gbe, I express wa nọ. I mẹ de vbe ya mẹ yọ, I mẹ de vbe lu oyi. Not you, but wa ya la ọ. Ẹ ta lọ gbe, ọgọ sa tun amwẹ ni. A ghi kpẹrẹ ma la ẹvbo ẹvbo na. Ke ediọn mwa o, ke ovbi ediọn mwa o, e ya fẹfẹfẹ, e ya nana e. Okay, meaning, ẹgbẹ na vbe a dẹ na ni, ọ do khama mwẹ wẹ virgin wẹ vbe khin. Vbene wa gba sẹ na, virgin wa wẹ khin. Bros, eh? Bros, ẹ vbe na vbe ta rhirhi. Gala wa na ya check e. Wa gbe o. Bros. Iwe tu wa gbe o. Virgin khin. Iwe tu wa gbe o. Vbene vbe ya guan. Vbene wa gbe o, wa ru wa gbe o vbe iyeke. Virgin wẹ khin. Virgin wẹ khin. Vbe taya okpo vbene u khin na. Virgin wẹ te gbe uwẹ. Eh? E ya dele, e ya dele fo nẹ. Ighẹ ese. Ẹ igho ni unu emọ ẹwọn yi. Ah ah. Kabọ ghẹ sẹ, bros, I be virgin. Ẹ vbe na with my voice, wẹ bẹrẹ mẹ ya guan ẹ. Wa ẹ virgin. Ẹ virgin yin, bros. Ah, lare na ya check. Ya salu biju wa o. So ku ẹyin rẹ na virgin wa ya khin. Ẹ vbe taya okpo. Imẹ yẹn khu wa nẹ vbe do, wa na do mu gue nẹ. Mẹ ti siẹn ni kẹ vbọ, imẹ nọ rọ virgin wa. Virgin khin. Bros, kabọ ghẹ sẹ. Wa khuorhie, a khuorhie. Emwi ne mu khian yọ ku gbuẹ. Uwa ya ku kẹkẹ vbe ru moyi. Uwa ya, in fact, kẹ ne Osato uwa ya ku kẹkẹ vbe na vbe ru moyi. Uwa ku gua miẹn. Wa gbọn mua. E bros na, ukpa lele mwẹ la wa. Alọmi. Uwẹ a hẹn vbene alọmi, vbene alọmi rhie ukpe kia ẹre. Wa bẹghe ikun alọmi vbe ọkhara kua vbe uwẹ. Alọmi wa ni mu ne gie, I ya kpẹrẹ zin. U ma ne uwa dẹnu do rrie. Eo. Epa, la wowo, la wowo, lahọ, igho ni rre ne ọ dẹrẹ do rrie. Ovbo ne uwẹ virgin, ovbo ẹ virgin. Iran wa gbe ẹre la be vbe okhian, ọ na khama ẹghẹ ovbo ẹghẹ virgin nọ. La wowo, ne ikpatẹ ẹre yi mẹ o, ẹko wa la owa, ne u rhie igho mwẹ mẹ werriegbe. Wẹ ya ẹ vbe ẹghẹ virgin, wẹ ma hu ẹre. Di mẹ ma hu ẹre, wẹ hẹn ne mẹ. Wẹ ma virgin ẹ. Vbe ya ta lele ovbi khian. Wẹ miẹn ọmwa ne ọ ma ya ẹ wẹ vbe idun na. Vbe ẹdogbo fẹfẹfẹfẹ. Iran ya ẹ wẹ wa ka bere ke oran o. Ẹ, ọ ni sẹ. Ẹ gilẹ o. Ẹ sẹ. Du wurriẹ, u khama wurriẹ, u khama wẹ, awẹ, awẹ, awẹ. Edese, ẹmwẹ ni hia. Awẹ iran kha, awẹ iran kha, awẹ sọ ya. Awẹ iran kha, awẹ iran kha. Iran, iran, do your eye receipt. Awẹ sọ ya. Ẹyan nọ ẹsẹ mẹ ọta mẹ ghẹ ẹ virgin. Ẹyan tẹ mẹ ghẹ ẹ virgin. Wẹ kue, awọ, wẹ guan ni. Epa, la wo, la wa nu righo mẹ. Wẹ kha. La wa nu righo mẹ, epa, la righo mẹ. La yan mu mẹ. Of course that. Ini gho yi. Die mẹ. Ini gho yi. Fi ẹgbe mẹ. Ini gho yi. Fi ẹgbe mẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ, ya righo mẹ yu, ma vẹ, yu na virgin. Ma, wẹ kha wẹ a righo werriegbe a. Mẹ kha mẹ ghẹ virgin a. Usegbe. I ka confirm, wẹ ke ka confirm nẹ deghẹ ọ virgin, ma virgin, wẹ ka confirm mẹ nẹ. Let me confirm you first. Ẹ jẹ dọtẹ, epa. Awẹ, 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 wẹ, wẹ, ya. Utu abọ yọ, epa, utu abọ yọ. Utu abọ yọ, la wo, utu abọ yọ. They will believe you, ni. Ọyọ wẹ, but ọ ghi mẹ to mẹ ya yi. Mẹ a test ẹ nẹ. Mẹ ke ya wẹ deghẹ ọ virgin, ma virgin. Ọ ma, mẹ hẹn mẹ ne ọ kha re. Mẹ lele wẹ gue. I gha dọlegbe rre, wa test ẹ nẹ. Wa test ẹ nẹ, u bẹghe ghẹ virgin, igho mẹ. U wa rhie ye otọ khẹ mẹ. Ọ na virgin. I gha wa ro fi ẹgbe mẹ. Ọ na virgin o. Ọta na, u sa vbe agbọn. Epa, khama wẹ nẹ. Khama wẹ nẹ, ne abọ kpa, ẹmwẹ wẹ sẹ. Osato. Osato ni mẹ. That means, I ma yayi. Rhunmwuda ọna ma, eko na ma ye wan atọ. Ọmwa nọ, okpia nọ rhie ọnọ ma ta yi, ẹ okpia atọ. A wa wa. Mẹ a da mwẹ nẹ. Egbọna, mẹ a gu mwẹ test ẹre. Ẹ ne uwẹ ta ni, a ghi kpa, a i te vbe ma oge wa yayi. Ẹ ne uwẹ ya, awẹ viva miẹn. Nonsense. Madam o. Irẹn te irẹn wẹ tẹ. Ere virgin. Wa. Iwe ere virgin dọmọ. A wa bu a gbọn. Ẹ, ọ ma wo wẹ ere virgin nọ. E virgin ni kpẹ lo vbe ẹke ne ẹvbo na. Iya, a ma gbe ehia, wẹ mẹ ye họn. Ghe wẹ ghe virgin ghẹ, ọ ghi kpia ya nọ vbe ẹvbo na. Erha virgin. Kọ. Ẹ, u mu egbe ne uwa ya sa nu ẹ o. Iya, ọmwa ne ọ rhie emwi ne ọ rre nẹ te dia khe ne ọ rra wa. Igho nọ, ne okpia ne ọ te rhie ovbuẹ, ghe virgin. Igho ne ọ zẹ ne uwẹ vbe ovbuẹ. Ẹ na miẹn na ghe ovbuẹ na ghẹ, ẹ, vbene ọ i ye na, ẹ tu ghẹ mu egbe ne uwa sa nu ẹ. Erha virgin. Ọgọ, ne ọ biẹ virgin, wo ọkulu a. Erha virgin kọ. Wa virgin, wa ta ke, we bu wa mu wa. Erha virgin. You dey mad, wa zu wa. Idiot. But have your own. Ah. And that makes sense o. Una spread it, very, very spreaded. Sato! Erha virgin, Sato. Sato. Baba. Bẹ́ẹ̀ yẹn, ìkẹyìn wo na? Ìkẹyìn wo na? Ẹhẹn, ìjọ rẹ̀. Ọdọ nọ te rhie ọta khian wẹ ghẹ, u ma ghẹ, u kpẹ rẹn vbe nọ. U da wẹ ne a di ikẹn ẹvbo na. A gha gele miẹn wẹ na rre wẹ la, wa na gele miẹn wẹ ghẹ ikẹn ẹvbo na ghẹ, u ma re okpia. Okpia ni, ọ sẹ wẹ ni. Igho ne ọ si mwẹ na, ọ khian dobọ mẹ. In fact, a gu mẹ sẹ, I rhie wẹ ye owa. Na ọ fulu, ọ fulu mwẹ. Baba, I ma re okpia. U ma re okpia. U ma re okpia, Sato. Ẹhẹn. Wa ma rọ sẹ, ẹni mẹ vbe like. Wẹ ya ka test ẹre. A gha mẹ nẹ, ma la, wa la ere nẹ, na vbe wu gban gele okpia. Ọdọ wẹ ni wu ọmwa I rhie wẹ nẹ. Ọmwa wẹ ne ọ sọ ni mẹ rhie wẹ nẹ. Clearing, ya da wẹ. Ya. Ya, Sato. Ya wẹ. Sato! Baba. Sato! Baba. Sato! Baba. Gbe wọn, Osato. Baba. Osato. Gbe wọn, Sato. Iyere. That is, emwi ya fẹfẹfẹ ye wa tell you, Sato, wa kele wa no Sato wẹ. Eke ya fẹfẹ rẹ, wẹ wa gbele yọ, ẹ tu wẹ, wẹ gbele kia yo Sato. Sato, wẹ gbele kia yo, emwi na ta kẹ wẹ, wẹ ma yọ kpia Sato. Baba. Sato, kẹ wẹ eha, three egg, Sato. Wẹ wa mi three egg, Sato. Hey, Baba. Iyere, ẹgba eva three egg. Iwa wo, ni keta na keta ma wẹ wẹ. What? What? Oh, gba, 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 gba. Egg ya. Ọkpọ ye sẹ ye. Ọkpọ ye, ọkpọ ye, ọkpọ ye, ọ miẹn, ọ miẹn, ọ swallow it. Ne ma miẹn, the third one, Sato, ama kẹ ọna egbe, Sato. Sato, wait, wait, my egg. Baba, gugu vbe rhie emwi na gbe dọ ladian, ma ladian. A wa miẹn, then ọ ya vbe sua, Sato. A ye vbe sua o. Baba, ẹ te wọn mu ladian na. Out of five egg. Ẹ wa miẹn sẹ, ẹ wa miẹn ya, Sato. Baba. Three egg, Sato. Emwi ta wo mẹ, wo ma yo Sato. That is, Sato, wo gba, gba, gba Sato. Ẹ ki ya yan na, wa na, ọ kpa, kpa, kpa. Ọ ye wo Sato, Sato mu, mu e gba, gba Sato. Baba. Iye, iga ya na bi ẹ. Baba, ẹ te ono ladian, ma ladian, baba. Iga ya na bi ẹ. Sato, ẹ tu ẹvbo kia, wẹ gbele kia yo Sato. A gbele kia yo Sato. Three egg. Kẹrẹ wẹ ya wa, wẹ wa miẹn. Sato, wẹ nu kẹ wẹ wa Sato. Baba. Ru wẹ, ru wẹ gbele la ya, baba. Ya, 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 ọmọ mi yẹ, ọmọ mi yẹ, ọmọ mi yẹ. Baba. Ẹ i hẹrẹ akpa Sato, mi. Wẹ a rhie ọmọ eba ye gua mi yẹ, ẹ vbe wa wẹ sẹ Sato. Baba, ma ladian. Baba, ma ladian. Fue, wẹ u rhie ayo Sato. Ọsọlọ mwẹ vbe uwẹ gbe. E kia sẹ uwẹ gbe, e koko uwẹ gbe. A rhie ayo Sato. Baba, uwẹ gbe. Umiẹdọ, umiẹdọ. Agua. Baba, la o. Okeje yi, ẹ i je. Ẹ ghi ma ladian o. Ẹ, uwu rre. Ẹ. Adekeva, Adekeva, Adekeva. Iye, ẹ ghi na wa ka. Iye, iye, iye. Iye, uwẹ mwẹ wa ga ẹgi. Ẹi mwẹ na. Ọ vun na khin. Ọ vun na khin o. Ah, a tẹsẹ nana. A tẹsẹ nana. Mi ò yẹn. Àmọ́ náà yẹn ẹ ga sẹ́mi yẹn. Ni ọkpa na ja nẹ, wẹ ni va ni ke khara kua. Hey, baba, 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 ye kilo mi o. Ya ni kue mu. Baba, wẹ ghẹ ẹ ghi vbe ọmọ gbegbe ni. I na wa rrie oko baba. I na sẹ wa kpẹ, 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 kpẹ. Wẹ ghẹ ha la wẹ. I wa ghẹ ọkpa wa kpọ nuro. Hey, a i wa kpọ ibo nuro. I na wa rrie, I na wa bọlẹ, I na wa rrie. Wa mi baba, I rhirhi, vbene ọ ga. Ha! Baba, amẹba. Ẹ ti ga ẹre. Ọkpa dị fọ uwẹ. Ọ na wa ga. Ọ na kẹ eva. Ọ na bọlẹ. Eva nọ kẹ nia. Ọ i wa hara, I na viọ ẹgono wa rrie, baba. A wa gbe a. Ẹ gbe wa gbọ. Ndọ gba bẹ. Ye ekhue ya muẹ. Sato. Baba. Ekhue bọ yeye. Imẹ ta wẹ sin. Na ta lele ẹgbe Sato. A bata kẹ wẹ, mẹ ya ro kẹ wẹ, uwẹ vẹ yu ma okpia. De okeke rre yan, I na viẹ, ekẹ wẹ, a na viẹ ẹgbe wẹ gbe. Eya, o na miẹn hia e. Toto, toto, we swallow it. U na miẹn hia fẹ. Ọmọ ye vbe da mwẹ, u na te ka do ka mẹ wẹ ghẹ, ọ le ẹgi ga. A wẹ, o nọ le ẹgi, mẹ do a rrie ẹgi. Ẹgi ya khọ mwẹ, I koko rẹ, I le ẹgi. Ẹ wẹ, wẹ khian do le ẹgi mẹ sa. Baba, ẹ wẹ mọ le, ẹgbẹdin ni ya mu yọ mọ wẹ gbe, ọ le. Kunu ẹ wẹ nọ le ẹgi, a wa bọ, wa gbe, wẹ na mu. Kpare! Wẹ mu agbọn. Baba, ẹgi a o, wẹ wa mi yẹ. Ẹgi ni mẹ ye vbe evba ni ba. Eti sina, eti sina ye vbe yourself. Ẹ ti ni, but ọ wẹ wa mi yẹ, wẹ ya ke wẹ Sato. Baba. Just wey dey sex you. You form a hand. Well, now, Sato, will you left here now? Yeah, yeah. Baba, Will you left here now? Yeah. Go back, go back where you. Eru, Sato, wa do adi mi ya. Ẹ yọ, kpẹnyẹ ke wẹ kherhe, kpẹnyẹ ke sẹsẹ ọkhan nana, emẹ ne a yo khian. Sẹsẹ a gbe wa gbọn, George. Epa, ya ye u test ẹre nẹ. Wa test. U ma wẹ ne iran khian do wa test, wa test ne iran di do rhie igho mwẹ. Wẹ ya vbe wẹ. Epa, sọ ghe vbe ya rẹn ya re. Wẹ danmwẹ abi wẹ mẹ danmwẹ? Answer question, answer to question. Ọ ghi mẹ na, mẹ na wẹ mẹ nẹ, mẹ tama uwẹ. Ọ wẹ a khama uwẹ, wẹ mẹ ma yọ kpia, a khama uwẹ ka tọ wẹ mẹ mẹ. Imẹ zẹ ba ẹre, epa. Imẹ ma zẹ ba ẹre. A ma, I ma zẹ ba ẹre, wẹ ma gọ ẹ, I do mu oghe yọ. Wẹ ma wu wẹ a da wẹ, a rhie do rhie igho mẹ a. Mẹ da wọn ẹn nẹ. Ọ yọ kpẹ ma kpia mẹ, I khama uwẹ the result mẹ na. Ọ wẹ wẹ ya ẹ, wẹ ọ ma kpia ẹ. Dẹ na ya, dẹ na ya ẹ, ya, a mu na mu lẹ nọ. Ẹ wẹ ya ma rẹn vbe idun, ya ma rẹn dogbo na. Ya wa mu nẹ vbe idun na. Ọwọ ni a wẹ, a wẹ. Wọ kpa jọ khama. Okay, ọ ma. Ọtẹn iye mwẹ khama mwẹ. Gha gbe. Ọ wẹ irẹn ru nẹ vbọ. Ọ ni iran ya rhie lọ, wẹ wa miẹn vbe odẹ na, iran rhie lọ, wẹ iran ya da wọn. I gha ghẹ owa, owa nọ. Ọ ye po. Epa la wo. Ọ ye po. I ma vbe rhie ori yọ. Egbe kẹ wẹ ya la, ukpọ wẹ ya la ofio. That is, a gbe owẹ vbe wo mẹ nẹ. Epa, ne u khian na wu kpokpa ya. Eva se va ya, wẹ ya vbe rhie ẹgbọn, ya da vbe wẹ, ya vbe wẹ nẹ. Eh? A wẹ nian, uwẹ nẹ. Eh? Igho wẹ gbe. Ẹmwata, igho mwẹ gbe. Mo ke mọ na tie imẹ. Mọ e UK money, egbe gia mọmọ. Epa vbene wa ghe wẹ na, I ma te ye zọ ya rre, wa la owa nian, ne iran rhie igho mwẹ gu mwẹ. Epa, your daughter will pay for damages because egbe kẹkan ya lovbiẹ kẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Ọ wa wa nọ. Yẹn ku kẹkẹ na ye ru mo yi, epa la wa ya rhie igho mwẹ mẹ. Uwẹ ni, uwẹ bi ma wẹ. Epa gu mwẹ tagala mo. Epa gu mwẹ tagala mo. Epa la wa rhie igho mwẹ mẹ. Wọ́n sẹ gbọ́n ni re. Wẹ a kha wẹ vbe ki vbe Ẹdo, Ẹdo ni Ẹdo, wẹ gbe wọn na, mọ yan gbe wọn na. Wọ́n yan gbe wọn. Epa, wọ́n na tie mẹ. Emwi ye emwi mẹ. Egbe gia mọmọ. Yes. Epa. Egbe gia mọmọ, a ka lẹ gua. A ka lẹ gua. A ka lẹ gua. Yes. Ya rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ne u ke agbọn ma ẹgba la si. Wẹ, egbe gia mọmọ emwi nọ. Hey! Ije mwẹ! Ije! Idiot. Wa wo agbọn. Torí igho, u ye do ado mwẹ igho. Ha? Idiot. A mu ẹ mu rre, a mu ẹ ka de uwẹ. Bring the water bottle for it. Sayame, iran ru mwẹ gbe ẹvbo. Iran ru mwẹ gbe ẹvbo na. Iran na wa to oghe gbarangbari. Uyẹn do sẹ egbe okpia nọ khian te do rhie mwẹ ye owa zẹ vba nẹ. Iran to. Wa miẹn ọghọghọ gba ni vbe ne ọmọ sẹ, wa miẹn imọto ghẹ, egodi ne ọ sunu iru. Ọ ye yẹn ke, mẹ ma vbe gia ye. Imẹ wa khama iran ya khian, virgin khin, virgin khin, virgin khin, virgin khin. Mẹ mẹ ghẹ okhuo ne ọ biẹ nẹ, okhuo nọ virgin nẹ. Wẹ ne ọ lovbiẹ ke ikpia khian, wẹ e virgin nọ. Mẹ ma rẹn. Wẹ gha ru nẹ yeye, wẹ ghi virgin. I ma rẹn o, I ma rẹn, I ma rẹn o, te okhuo ne ọ biẹ nọkpa. Ọ, una, ọ ni sẹ ivie. Ọhọn ne uwẹ kẹdẹ nẹ na viẹ ya sa khuẹ. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Iran ru mwẹ gbe ghi ma rẹn na gha ye o, te okhuo ne ọ biẹ nọkpa. Sato. E virgin. Eve nẹ ne ọ sọ vbe na ni sẹ, ẹwẹ. Te wa da mwẹ, ọ da mwẹ, wa miẹn ọvbokhan okpia ni. You understand, you understand. Egodi nọ si nọ. Sorry, baby. Ọgbọn gbe a. Ah? Emwi gbe a. I ma gbe a. Wa vbe de a. Wa vbe de mẹ, dẹghẹ ni taba. A na miẹn wa na na mwẹ gbẹrẹ gbẹri. Wa na na mwẹ gbẹrẹ na ya. U vbe de a. Mẹ. A ma nọ ọghe. Ọghe nọ rre vbe u vbe de, wa rhie obọ imẹ kure, u dẹghẹ. Dẹghẹ ni taba. So, ọ sunu da wẹ? U dẹghẹ ni taba. I ma gbe. Ne ẹzọ la wẹ gbe gha. Udu wa i dobọ wẹ emwi nẹ, wa dede ti, wa dede ti keep unu wa, wa dede ti keep uwa ni unu. Wa wa na lele ya. Wa ru nẹ, wa gbe ye egbe nian, wa na ya na ma okpia ne ọ rhie ye uwa rẹ. Ya sẹ mẹ virgin, virgin. Ne iran khu vbe Ẹdo na, vbe mu ekhọe rria nẹ. Ọgbọn gbe. Ọgbọn gbe, wa vbe dẹdẹ. Ya, I ma gbe ya, wa sẹ mẹ wa. Sato amẹ mẹ nọ. Wa na sun yọ wọ re. Ija, mẹ. Wa jọ o. Abologhe. Abologhe, ya na ya mẹ akhian ọmwa ne ọ ti zẹ ji nẹ. Mẹ ọghe virgin ehi o. Ẹ viẹ Sato. Ẹ viẹ. Lọe, ya do gberra guan. Ne u miẹn na lele mwẹ a rrie Ẹdo. Eh? Sẹ mẹ. Wa do gberra mwẹ guan. Ẹ na wẹ ne u ghẹ viẹ ban. Hey! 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 Kama na eve mwẹ emwi ne ọ solve. Ivie. Dẹghẹ na ya miẹn erha vbe owa. Ota vbe akhuẹ. Ota. Ọ ma ọre odọ ghi sẹn vbe ota vbe akhuẹ ya rre. Te mẹ. Ya do gu ẹguan. Okele je wi ma do gberra mwẹ guan, lele wẹ a rrie Ẹdo. Hey! Sẹ vbe rrie, vbe rrie Ẹdo. Hey! Sẹ. Ẹ na ma bọ ne u ghẹ sẹ. Hey, yo, hey. Rọ ye ọkpa ne u ya wa o. Ẹ ka mu ọmwa rhọkpa. Iye igo, iye igo, I te talọ, I talọ. Ọ ma vberriọ. Sẹ mẹ wẹ sẹ, ọ ma. Ẹ, a miẹn egbe. Ya sẹ kpẹ. Sẹ mẹ rrie, mẹ rrie Ẹdo. Sato. Epa. Ma gẹ gualọ nọ. Since u ma do winna ye eva nọ kẹre, wa ko rhie igho vbe yọ vbe obọ. Igho ni rhie nuẹn. Do, rhie yọ vbe obọ. Ni rhie yọ vbe obọ. Yes. 2000 wẹ yẹn yan oyi na. Ẹ bẹ sẹ na yẹn yan. Ẹ o bala oyi na. 2000 kpọlọ. Mọsọ ma na do winna yọ. I do winna yọ. Do wẹ tama. Deghẹ I tama. Ẹ o, epa. Wẹ ọ gbẹki mẹ. How? Wẹ ọ gbẹki mẹ ne imẹ na ye rre owa erha imẹ vbe na. Wẹ ọ gbẹki mẹ. U na ya khama ovbi ọtuẹn wẹ u vbe lẹ imọto mẹ. U vbe lẹ bypass mẹ, abi? Wẹ moto. Di mẹ, a ma wu mẹ kọdọ. Di mẹ moto. E boss na. A ma wu mẹ kọdọ. Epa, epa, wẹ, wẹ. Don't say that. Epa, wẹ, wẹ. When you marry me. Agbe. Wọkhi. Agbe. Wọkhi. Wọkhi wẹ kan. Ẹ nọ wẹ nọ. Ẹ ma vbe. Ma vbe wẹ. Ma vbe wẹ nọ. Ma vbe wẹ nọ. Ẹ ma vbe wẹ o. Ma vbe wẹ nọ. Kọmẹ kọmẹ. Igho rhie nẹ. Ọ ma do miẹn mwẹ ye igho nọ kẹ. Ẹ na wẹ ne ọ rhie mẹ. Ẹ mọ rhie igho na. Wẹ, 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 mu nọ, wẹ, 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 wẹ. Ẹhẹn, baba nọ. O wẹ girlfriend mwẹ nọ. Ẹ mẹ. Ẹ wẹ wẹ. Igho wẹ girlfriend mwẹ nọ. Igho ni rhie nẹ, ọ ma do winna yọ. Ẹ na bu a de wẹ, ọ sokpan do winna yọ. Simple and. Ya ta kẹ ni wẹ, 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 ko mi mẹ dada, ẹ ma ta kẹ le wa nọ. Dede nọ, ẹ ma ta nọ. Mẹ o, mẹ nọ. Mẹ ma mu ayọn gu wẹ. Ayọn ni kun. Mẹ ma mu ayọn gu wẹ. Ayọn ni mu gu ẹ, ọghe orhuan nọ. U kha vbe ayọn mu ayọn gu wẹ. U ma da. That is, Osato gbe mwẹ gbe. Ọ, ẹ ma. Ne ta kẹ ni wẹ, okpia nẹ, mẹ gha gbe orhu ne ọ gbe uvun yọ. Agbe, ẹre ọ khian mu ọmọ rria gbe. Ẹre ọ mu ọmọ rria, ọ sẹ fun mẹ. Ẹ, wẹ, gba sa gbe. Ẹ, wẹ, ne ọ wa bo yo, yo, kẹ na kere o. Imẹ do vba open. Awa, agbe, agbe. I do vba open, wẹ, mọ vba wẹ wa. Ẹ, ga. Talk to him now. Nọ ta, nọ ta, nọ ta. Ẹ, ga, u ma ye fake. Mẹ ghe wẹ nẹ. Ayọn ni fake nọ. Fake na, agba bọ, agba. Ayọn ni fake nọ. Báwo wà á gbọ́? Ne uwẹ fian wọn vbene dia agban rria vbe. Ayọn mu gu fake, ẹ, o de fake kini. Ayọn ni. Igbo mate nọ. Ayọn ni fake nọ. Ayọn bo ni ya. Ayọn wẹ gha fian wọn vbene dia agban rria vbe. E fake nọ. Wo na. Wo. A wo ti mẹ, wẹ, ni a ke te ma ya ye, mẹ, wẹ gbasẹ, wẹ gbasẹ. Wẹ kere, wa mu ke ọna, wa mu yo kere. De, wa fa uwe. Vbene uwẹ je, wẹ a kue ne girlfriend wẹ, ne ọ ya lele ọmwa vbe. A wa kue, wẹ ne ovbi ọtuẹn do rhie girlfriend wẹ a. Mẹ ya nu wẹ ria. Ovbi to ya, ya lọ wa re, wẹ ma lọ wa re. Ayọn ni mu gua introduction. Ayọn nu. mu ye do vbe iku. Ọ do hia introduction. Introduction do ya una. Dey craze. Wetin you dey cry? You cry when I dey meet you. No, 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 no. La wa, igho ni wa gbe. Igho ni gbe. Ọ wa gbe sẹ. Okay, Igbava. Ọ gbe Igbava ti. Igbava, ọ do miẹn mwẹ yọ. Ẹ ya o. Ẹ nọ mi na miẹn mwẹ, I na tama uwa na. Ẹ ya, mi na miẹn wẹ. Wẹ nu ka u. Wẹ lẹ kunu wẹ da, wẹ moko. Ya wo tu moko. Ya zọgọ wẹ sẹ. Wẹ zọgẹ ye. Wa zọgẹ. Wẹ mẹ kia nu ya wọ vbe mẹ. Eki wẹ nọ ye vbe nẹ, I kia wọ wi obobo ni. Ekia ni. Nọ ye na wu egbe. Get out, wọ mwa. Get out, wọ mwa. Baba la wo wo. Baba la wo ya bo mwẹ la, baba la. Ifarua. Abọ mua. Ni hu emu. Ma wo nẹ. Ma gha ya wo nẹ, I de diguẹ do rinmwian mwẹ. Awa. Baba la ya fi wẹ ye. Baba la wo. Idele kwe ta wa ta me, baba. La wo, baba la ya bo. U da mwẹ dọ vbe, u ma suẹn nẹ. A gha gu fi wẹ ya. Eki akhana, eki akhana, eki a fi wẹ ya. U test ẹ nẹ. Ọ gu mwẹ fi wẹ ye. Baba la wẹ gbe a. Oh, baba. Three egg. Ni ku emu. Baba la o. Emwi ne ọ sẹ na wẹ ne u ya bọe. U na wa ya bọe ba nian, ya rhie Ẹdo rhie lele egbe ne ọ ya winna vbe Ẹdo vbe odọ. Ẹhẹn. Nọ ma. Dia rhe gha wẹ ya ya bọe, ne uwẹ ta kha, ne uwẹ wa ta fua na, kherhe ọ ya la vbe ọ kherhe. Wẹ ye ya bọe, ya bọe, wa ke ma kpa rre Ẹdo. Ẹhẹn, ọ la vbe ọ kherhe. Ọ wẹ mẹ wẹ, ne imẹ gu Osato ya rre ẹvbo na, ọ gu ya rre ẹvbo na wa wa. Di imẹ ya bọe, wa kha wẹ, akhuẹ akhuẹ na, wa rhie lele egbe rre Ẹdo, I ya bọe. Akhuẹ. Akhuẹ na zẹ. Wa kha vbe rre Ẹdo, wa khuẹ, wa ma. Ọ ghi mẹ ya bọe, ne ọ gu ya rre gu emwa na, ẹ o, efa ni, ọ khian wa rua, ẹ gu ẹdẹ emwa ya. Awa, I ya bọe. Baba o, ọghe akhuẹ akhuẹ ni mẹ, ma te mu egbe mẹ ya rrie Ẹdo, baba. I ya bọe. Ẹ o, ẹ o. Vbene ọ na dọghe vbene a ni ọ ma, da akhuẹ ne ọ ya gha rrie Ẹdo, ya rhie lele egbe. Betterment. Betterment. Mẹ u kha wa rrie ya rrie egbe, Ẹdo wa khuẹ na, I ya bọe nẹ. I forgive. Wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, baba. Sẹ mẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Sokpan akhuẹ gẹ gberra akhuẹ na. Ẹ o, ẹ gberra akhuẹ. Mu ya rrie Ẹdo. Ta, Osa ni mọ ni mi, ni de oya wa, nọ kan Osato. Mọ rrie, mu ya rrie Ẹdo wa khuẹ. Baba, wẹ sẹ. Sẹ ya mẹ, wẹ sẹ. Baba, ya sẹ do ne ya di moto vbe ọmọ sẹ guẹ. Di moto guẹ guẹ, ma. Wẹ sẹ.